ពលពលគ្រប់ព្រះអង្គនិងពលពលគ្រប់គ្នាទាំងអស់ថ្ងៃនេះជាឫត្រីកាលប្រកបដោយភាពរីករាយយ៉ាងក្រៃលែងជាមួយនឹងធម្មកថានិងធម្មជាតិលីចម្រុះគ្នាទាំងសំឡេងតូរន្ត្រីធម្មជាតិក៏បានលឺឡើងត្រឹមអឹងអាប់បង្កើតបានទៅជាសូរស័ព្ទ កំដរបរិយាកាសដល់អល់អះគ្មានពីរនៅទីកន្លែងតាំងយូនៅក្រោមការរៀបចំរបស់ព្រះធម្មកវីវង្សាអូនមន្តធីជាកិត្តិយសដ៏ ខ្ពងខ្ពស់ផងដែរដែលបងប្អូនបានចំណាយពេលវេលាចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីព្រមទាំងចាត់ចែងនៅកិច្ចការងារមួយចំនួនមានចង្ហាន់បិណ្ឌបាតក៏ស្រីត្រីសាច់ហើយជាពិសេសប្រហុកចិញ្ច្រាំឆ្ងាញ់ពិសេសណាទំនងជាបងប្អូនដឹងថាខែនេះត្រួយស្មាច់ចាប់ផ្ដើមលាស់ត្រួយខ្ចី ស្មាច់ចាប់ដើមលាស់ត្រួយខ្ចីចឹងតម្រូវប្រហុកច្រាំឲ្យហើយគឺតែពិសេសមែនណាហើយសូមអរគុណបងប្អូនស៊ីសំណាងបានចូលរួមនៅក្នុងគម្រោងនេះអរគុណបងប្អូនប្រពអង្គហើយអរគុណធំធំជាងគេអ្នកគ្រូកំរងផ្កាផ្កាស្នេហ៍ បានចូលរួមគ្រប់គម្រោងទាំងអស់ភាសាពីទឹកចិត្តទាំងពីរទាំងបីអ្នកប្រុសទាំងស្រីទាំងអស់ណាបានព្យាយាមប្រឹងប្រែងបានឡើងមកដល់ខាងលើនេះទាំងអស់គ្នា ជាឱកាសដែលយើងមានចន្លោះពីការងារមួយចំនួនដ៏មមាញឹកនៅឯភ្នំពេញនិងនៅតាមគេហដ្ឋាននឹងក៏មានការងារច្រើនតែសុខចិត្តលះបង់ការងារទាំងអស់នឹងមកចូលរួមនៅក្នុងដំណើរធម្មទស្សនកិច្ចសិក្សានៅលើខ្នងភ្នំត្បែងកន្លែងតាំងយូ ចឹងសង្កត់ថាប្រសិទ្ធនាមថ្មីថាតតាំងយយូយល់ណាពួកយុមិញហ្នឹងក៏វាជាការយល់សបទេប៉ុន្តែការយល់សបដែលមកសម្រាប់នៅតំបន់មួយមួយហ្នឹងມັນចេះតែយល់សបទេដោយចៃដនយុមិញហ្នឹងក៏មកមួយ ក្រោកឡើងថាដើរកូនរុនតង់តែនឹកឃើញនេះដូចជាហត់ហើយក៏ហើយសឹងសម្រានចុះអង្គុយសូត្រស្លោកសង្ឃស្ក្រិតកំដរតរីកាលមានលោកប្អូនអង្គខ្លះក៏លក់បងប្អូនអង្គខ្លះក៏មិនទាន់លក់ក៏លឺល្វើយល្វើយហើយ អ្នកគ្រូក៏មិនលក់ទេតែចិត្តសងំទៅមិនហ៊ានចេញមកខ្លាចត្រូវឆាន់ព្រោះសន្យាថាចូលគេងពីល្ងាចអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងអត់ហ៊ានចេញពីតង់ហ្នឹងស្រត្រូវច្រើនហ្នឹងយាយលេងទេណាអញ្ចឹងក៏គេងមិនលក់ក៏ចិត្តសងំប្រឹងស្ដាប់ចិត្តសូត្រតាមពិតពាក្យ ស្លោកហ្នឹងបោះសត្វគ្រូគាត់ចូលចិត្តសូត្រហើយគាត់សូត្របរោះក្នុងកម្មវិធីយូកៈអីហ្នឹងគាត់សូត្របទហ្នឹងគណៈបើភ្លេចមកកណាត់ទៅចាំតែមកកណាត់សូត្រថាយានានំសុខដំ maranam karunam
Milanam Mathuram Jananam Sukhatam Ka Ka Lang Kuchi Ka Sabha Yari Riyai Pada Lai Nusik Rik Sok Manu Krup Khnia Tai Ngo Bawa Sato Chia Mui Nung Ka Ka Lang Thật Bọ Nana Mane Đi Chia Sama Chức Nó Khổng Krom Kusa Đi Chia Kôn Đi Chia Chau Chỉ vì xem mà đại bục nó phải là khởi con cao ở mô miền chỉ vượt rút riêng có sắp ba dì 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 ốp ô sá tô ách bà rộp dô ca cao ở tháng ngày cũng nào ở bì vô liên nâng chìa happy birthday trong cái sáng kê kê thà dì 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 tháng ngày khúc cũng nào ở vì chân này sukha dâm nâng bàn sẽ kê thà Cả cát lăng Đón sức rì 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 Dạ nà nằm Cả cát lăng Sức hạ tâm nâng Cứ đón sức rì rì Sức bái rì rì Đón sức rì sốc Bạn sức rì thuở em một lúc Ốp ô xa tô rì rì Chủ mùi nâng cả cát lăng Cứ bóc một lúc nâng ấy Mà rà nằm Cả rù nằm Cả bạch เนี่ยปลดปรักเนี่ยสลับตัวเป็นคือปอดอนหรือสิกรีตกปลุยทั่วมนุษย์เศร้ากาปูลในขนมอาราปรุติกาปลดปรักคือสิกรีสลับนั่นไงมารณ์นำการุณ์นำสมารณ์นำมัทธรัมนะสมารณ์นำมัทธรัม Milanam Madhuram Smaranam Karanam Ka chụp chung khanhia đuổi thang ngay nâng kì chì ka sabha yi rì rì Chì mùi nâng sâm nai ka ka ai Phía ta rạp phép Phép chì bong pa ôn khanhia Bạn thư ơi chật rò bò dương sabha yi rì rì Hạ đuôi chì plik nâu sì kà đây Nơi hót tục lùm bạc dương Bạn phía dìm lại một lời cầm bút phân nông Ngay dân phương đồng nào mà thằng ngày Hạ đôi chìa Mình bàn chôm xâm rạ Bạn thấy tất mục nâu tê Nhưng nhâm rịch rì cổ rộp bọng cổ rộp nìa Rốt tên đi chìa ốc ca Nhưng mình nghĩ bàn chụp nìa Bạn nâng rõ thằng ngày tê Rồi có rõ khai Có tê Mì là năm mặt đồ hồ râm Cả chụp chung nìa nè cứ chìa ca Sapa yang dia, yang dia kita akah sweet, tuh acat yang sapa yang dia cuma kena, kena niem cie petara pep cie bong paun. Semaranam karunam, pendaya kacup cum kena ni, saya neng cap dalam jauh lebih penuh. Tớ thua đập nào rùm khá nè, tớ đó tí cổ rộng hồng bình kê chạp đạp bạch khá nè. Kà chạy chanh bì khá nè tớ nâng, gà rô nâm, gần nòm ôi chất nâng chạm bạch, nực rênh, ông bùl, khá nông ao ra. Bê khá có kênh, bê đi trầy tớ nâng khơi nhá, bê đi trầy mùi. Khá nông chạm nào bê đi trầy nâng lưu phá nông tớ bạch, để dường bàn quý chụp chung khá nè. Miền chẳng kran đạc cũng siêu tật vì lưu đám hối hối Chỉ mùi nâng xâm lên tật chú hô chạc Lòn rõ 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 Xâm lên rây xâm lên chẳng rất Chỉ riêng bằng tô đồng tô đồng bạc bầy Chạc tục thay chìa rìa trái cao mùi đỏ cha Chẳng bê khá có nực Sau cả hãy đi của Pee Willian còn lon tôi lươn lấy Thừa dựng bài khả nìa Chẳng cả bài khả nìa cho mùi nâng cả tròn trăm nâu về bài cụp dàng Hãy cứ chơi xịt đi tục Nâng được không sao lọc nâng mẹ này chẳng Chà nà nâm Sô ca tâm Maranam Karunam
Milanam madhuram smaranam karunam. Những mê đầy chân, những lúc sốt, giúp mình những mê sẽ kể ra nên sẽ đạp tới cuối sống về ít là, cuối sẽ bài đi ít là. Chân là bê đầy sốt tới, có châu là sân, sân mà phèng đó có vô sọp. Khơi đôi chìa thì chị đầm lôn. Đầm lôn cái hơi thật đầm lôn để xoa làm bì cái dục phò là hơi. Cứ sạp được khinh chung chuyện điên. Mình chắc vào màn thế bởi vì dụ tâm hà chiên chất học vậy đấy. Còn mà xua thần ấy cũng phụ ấy thì chị đầm lôn. Hãy để mình chị đầm lôn. Nói cùng dây bịa chỉ biết rằng lấy thả một bị vết testy. Testy, it is very testy. Mình còn dây chỉ biết sao hẳn đi mô. Ở đây dây biết sao hẳn đi mô, lúc lúc sắp đập ở bàn. Lúc còn dây lươn bị, dây dây nhộp. Dây lươn bị tức có. Dây chỉ biết rằng lấy thả bạp quạt thả. Dây lươn bị, dây thả. Oh, I cannot follow you. Chẳng nghĩa thà ôi thà tam quật chỉ bị hân lý thì dừng thàm từ thàm tuần và sạch đạp quật dì lươn bị. Chẳng có quật nghĩa, quật nghĩa mục môn chế mà quật dì chỉ bị xa khám ai anh dì bị clear thì ọt chạm bịa nâng. Bịa nâng đi chỉ bịa chuôn khá nghĩa tiết á. Bịa miền này lò, thì ọt chạm, ọt chạm. Phải chế mô bì khu cơ bản nâng chá hơi. Phải chế đoàn bệnh. Đã bình chăng tất cả bộ phôn bộ gót. Nếu không phát tế, nó ạc khơi mốc có thể sợi. Sợi nâng lực rù dây. Nên tha tam bị hẳn đi đồng trâu. Nó có sợi lưu sô xung lý sợi bị không phát tế mô. Chẳng nó có lưu sô mọt nâng rù đam bài cao đó có nhẹ. Chẳng có mình chỉ rương chạy đón để vô lúc đã cầm rò vô sọp. Thế chạy xe nhé. Hãy nói chìa bật tí ca mùi. Thì màu cái này nó cũng đã vô sọp khởi nhí tì. Tâm lực nó cũng có vô sọp khởi nhí chẳng. Chẳng màn xì kỳ đã cột có sợ bài đi đi. Chắc tận chắc đây nó tí ní. Chỉ mùi nóng vật tâm miền bò. Bò ông cừu, bò ông lúc chắc. Bò ông, bò ông. Thế bạn mà đọc tí cái này này, khổng cố mà nông thì mùi cốt cứ thà thư thông mà tu sản ác cách sắc xa. Ai bịa thông mà tu sản ác cách sắc xa này, mình này dạng ná. Mình này thà ca sắc xa tam rồi dạ. Cùng hương thông mà chết, bật bật. Thông mẹ nó cứ xâm nào cho thông mà chết. Vậy thì thông mà chết rồi bỏ lại với các anh mà không nên bên nào tạ tay, không nên bên nào tư riêng chom đam độc, riêng chom có cả cái thư đòi xa nạ đầy mà nó mình có tê cái thờ với các anh đôi chỉ chú rùa, chú rông, chú rông, đoàn phân âm là an, ấy tặng ọt nâng với các tàm bài thông mà chết với môn chân. Chẳng bây dục buồn thằng ngày nâng cứ dương pra chạc khổ. Rồi bỏ dương nâng sổ tiên dục nâu thật đập hiệp để dương bàn cho lòng cắt nâng dục tàu. Dục tàu chơi mùi. Rồi hốt tàu tàu lọc tàu kê hạt than tàu lọc tàu vọt vinh cậu bàn nâu thật đập hiệp. Lò lò nâng dục tàu vinh. Hãy dừng chạp đàm sắc xa vì lẽ các nạn thông chết. Từng ổn nâng thầm mênh xa rạ xâm khăn dàng ná. Chẳng bàn lục rũ đạc chú mùa đồm ná ơ. Để mô căn phân hôm thầm bày. Nâng cái đấy đồm ná ơ thầm căn tì đợt tây cái đấy bà lục rũ nạ đặc nóm. Lục rũ đạc đồm ná ơ đến khi thông mà tu xa nạ cách sắc xa. Ôi đồm ná ơ rồi bỏ dừng nâng vì bà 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 tư. Mình lẽ cả nạc bài bà Phật Sá-sá-na phong, bài lẽ cả nạc thông mà chết phong.
cùng quân tây dương chậm nay pi vừa lia dương đào tự linh sờ bay trầm tây mà thọt vô tự mộng út khnề bận năng mình cướp quân tây hay bậc quân nằm mà thọt vô tự mộng út khnề có mình men chỉ riêng rõ thì việc xuất chỉ riêng là o tầng o bận hết ban trầm tây mà sập sai chạy khnề mưa là bận năng ai rước cả thai chỉ cả mộng út khnề thả bàn lại một đo lên chân có chế ca promote mua chui đo đọc bọn non phần thứ bay đi bằng hành bị phép ở cha bằng hành bị sản bát thôn thiên thôn mà chết để khả mai dương miền để dương màn ách mưa rùm lông bàn thì mùi tí phí cứ chế ca bắt đo nơi ca nghe mùi giang sống khăn chui đo giả hạ cung đại là phụ quận miền đồng hàm cái hơi thở hôm nay những gì thật đồng hàm ru để chơi mui đang nẹt tít cho đang đại chi riêng sốc khăn đó riêng càng nghe được tây tiết đang xây tiết và tại cả bằng cao được hạ cung mấy lần ní tăng vì được ru nom chromo tràn nhật nhiều ý tứ của khang ông ca dù xe nó có cái chập ở rộng cái chập ở đây ở ai phân ở em thư chân đa ở thư là ông bị cái lãnh dân lãng mô nâng và hãy chế ai khai đập bi ấy nâng hãy chế ai khang xã hạ cung nâng cái thư chân đa nâng chế rùi cho hay nít tam để nhôm và thiên xã hạ cung còn miền bất xác chân chân miền nôm mô nơ bởi giao nhưng xã rạng xâm khăn chế ra nà dừng như tha ca chậm nay thà việc ca là bao nhiêu mình tịnh tu không ca châu rùm nhưng cũng chặt tục tha chỉ ca chậm nay được dừng từ tam thu xếp sinh bởi dừng kết bị ca chậm nay từ tam thu xếp sinh bây giờ buồn ngay khi mình vô dừng mà pay sam sáu đô la thì bởi miền bị mà rồi hạ sập đô la tới pi rồi đô la tới cái dương ban tới thế anh ấy như vậy ở khơi chợ sài chân phải cái chậm nay trầm buồn đậm mà pay đô la sam sập đô la này còn chỉ bị phe cái tiền mùi châu rùm chui thay rót yun hay đang chẳng hạn tận tuổi phần đăng thế hay chỉ biết say sập thay nọ bốn bốn lục ôn bắt thom mà gọi vuông xa màn vật thi rồi cũng rung nâng từ bằng chậm nay đang cầm lang cai chết đang thay với ca dương từ lai ứng từ chợ thọ bảy đồng tam vật bộ khăm ưu bên tai đó là kêu châu tứ mưa từ ca sát thiệt nâng về ở sư lo về ở nội phật chẳng có sông dục bò vì lúc ôn ta dương ai phát tức đau bàn đấy bất sân dương thư đầm nào bị thông bệnh đông mốc hướng thà dập dương mên tên đầm đông dương thật đau dương chua khu dương để mùi đại văn chẳng đau đứng thư thật đau khả lăng ai thư ôi ơ khẩm lăng xó mên tên chẳng có kết thà cua lăng tam chân đau tăng dư tư mong tới dương mà bọt tăng nó đi bây dục tại mà đoàn tư nhưng mà giang tiếp đôi nó khuyên thà từ khang tâm bộ khám áo nước miền tại chú rùa phi để dương trông tư lý tìm mũi chú rùa tà mà chú rùa tà mà ní về lên tư chê đồng bọn thông mà chết hay về tư chê đồng bọn thông mà đá với nhau hãy đấy bàn lục rùi tay tư lực bịa phi nâng thà đồng bọn thông mà chết dạng mấy hay đồng bọn thông mà đá dạng mấy đồng bọn thông mà đá bán thì cái đây thà tì tăng nó ở đây tất chú nó ở đây bởi vì bác xa nó hạ đây chứ nó ở đây bằng tay mà nó nà ná có ai tất đo là bàn đây nà ná có ai tất đo là bàn tăng khám ý tăng chắc hay tăng nẹ sát bát tăng nẹ sâm học cực tăng nẹ miên cụm nít áp hệ rẽ tăng nẹ miên cụm nít châu mà xuyết ấy từ chụp chung khá nên nâng thẳng ọ cất tập bị bỏ châu cất tập bị si cất tập bị phật mình ban cứ bị phá bỏ từ đó bắt đầu than
chẳng thưa ôi tì cái lấy nó việc bắt bong thơm mà chết tới việc tới chứ cái lấy thơm mà đà cái lấy thơm mà đà dạng ná bạn sẽ cái đây tha việc mình không hổng bị rèn cả xa rồi mình không hổng bị tiêm xa ra kể từ chụp chung cái này phạc xì si. Hay việc mình không hổng bị cái lấy KTV rồi có thà karaoke tế cả nà tư dục chế bị ở đây chạy cả rung cả rèn bình tĩnh năng tư vì mẹ đây không việc lành thầm là chẳng công chậm nay bị la ông tam đang nóng hòn đang la ông một thứ ấy thì nóng cái này nó sập đập tức chiu hồi thà bị trăng sập đập tức chiu ai thà từ mưa sập tha kia kia ta na để kia thưa cái lành tức chiu sập bạn này bất tương quý sập đập đang đôi khi thà mẹ đây cầm đo đòi play đồ đồn tray xây sập đập tức chiu sập bạn này bận chúng ta sập đập sầm lên chấm riêng bắt đầu từ cùng mọi về tùm nê thì chịa chẳng cái lây nâng ai chắc tục thay chìa cái lây thông ở đà ta hơi về lên chìa cái lây thông chết tiết đây chẳng xâm rạp dương nè thưa thông ở tù xa nạ cạnh chắc xa nế dương chong mà khuyên cái lây thông chết mên tên dương ọt chong thật khuyên cái lây thông ở đà thì bất xanh thì thật khuyên cái lây thông ở đà mình chùm nai bì vừa liên nâng bây dục buôn thang ai mô tì nì thì bà trâm tay chong khuyên cái lây thông ở đà chẳng ở từ chấm nai cầm lăng cai cầm lăng chết muôn mô đo tin đi chơi mà đo tin đi cứ ở thì chấm nai tiếng cầm lăng cai chấm nai tiếng cầm lăng chết chấm nai tiếng thạ vị cả ep class từ chấm nai muốt nợ đất tì nị dây tiệt cái thằng sầm khăn chân cá khi ta từ phnom thứ ấy nè chỉ bị xếp ôn xây xây nên chỉ là mò tam pa song nó thứ ấy nè à cái lái cái miếng đi xuống cổng tàu à cái lái cái miếng hộp chọc cướp cướp mấy cổng tàu một thứ ấy bơi phun nổ miếng ấy bị xe này chẳng những bàn mì điện chè bọt sọc xa muối cứ thom một tuốt sơn ạ cách chặt xa trong từ khi cái lái thom chết bật bọc con trong từ sọc xa một pi thom chết bật bật khi mình tới ca sọc xa một pi robot sập bạn thì mất cái lái thom ra thế bởi cái này là lan chỗ đó là nào có tư ban, là nào có tư ban cái miệng này ổ chả cái miệng này play chẳng vì lên tới cái này play vì tới cái này thông mà nào với hai chẳng đi chùm nói để dân tư sắc xa một pin lẹ cái này thông mà chết hay dân mư dân mà đo pi thằng ngày bay thằng ngày đang hay tam đây là cứ thuộc đa nó cái này rồi mà đi than xe miền khăn ông wheel cái đôi khăn ông xa cái đôi tư khăn ông gặp bư cái đôi tư ở ra cái đôi quay tập bật để tha phân ông ở ra là việc bố chặt tục thầy chỉ sẽ đánh phân ông được khăn ông bật tích mai cái đôi của miền lẹ cái nạ vì xe bẹp ở ra là tư bần đấy ở miền lẹ cái nạ đôi những phân ông tập bay ní mình miền thế đôi những cái lành tăng dư ní mình miền thế tạm bật dương mộ bay dục buôn tháng ngày ní những đào bàn tích bằng phốt những đạo ban tâm mà có vai đứng tề hay là cái lạnh chưa nè từ khẳng lư từ bị chạm có vào từ lư nó miên cái lạnh đồn chi cái hơi thở sầm đồn chi nó khẳng lư nó tiết và tại từ rục bay nó tiết nó người chưa hay còn là chưa có đo so nấy là cứ một bay đo buồn đo ngắm tâm an từ tâm từ bật mạnh đứng tề cái nòm từ có khuyên ta oh cha rất là cái lạnh để cua từ tu sơn là từ tu sơn à hay là an học các bài là để dựng châu nó mới châu từ nâng về bị tức sợ xua tha xua tam trăng cho xua tha lập ôn group bọn nâng hay ôn group khnề nâng thua bàn khơi cái lạnh chừng bao man đong ấy đại khơi nha đại khơi thế chừng ở vậy để dựng đại khơi nâng hay dựng lưu từ cái tha mà đôi để dựng khơi nâng phần này ăn tệ chẳng mang cà phê rau tìm mùi nó nhục yên còn bật tỏ pi mò pi long xoài bên mốc còn lược đai ô côn cả na tha cả na bật chỉ ô côn bằng cruoi để nom cả na ban mà khơi cái lái thom chết bật đỏ cha bẹp này tạm bật thua từ lư sâu kia này dây thua từ lư sâu kia tha
mà quan đông mình xem ao nâng bàn mà khơi những cái loại thơm chết bẹp nâng thế chân cốt sờ bài chết cái đặt tụ bay nơi hot phổ ná có cốt mình miền phải như hại thế cứ cốt nơi sờ bài chết cốt nơi thế miền phía bắc cha nó không chết bao quát để nhôm sơn đi ấy cốt pool chân cốt thay cái lúc mà cha chết ta rục rư mò là mấy rô cái loại đi khơi đừng thở miền cái lạnh oh cha anh chăng, sau mấy đứa cha cha hai của con là to su lang một tiền, chăng dương thay mấy dương ai lang một bàn đời sùi, ai tệ, ai khơi phun sợi, lúc tôi chơi là hào lên hào dây đó nó cũng khăng nè, hào lên, này mình cắt vài giá cả lấy sợi cắt tàu. Ngặt nghiệm với gồm ca nâng ấy chẳng dương ban mà đo tì cái lây nhá nâng dương sắc xa mư chẳng tư priệp thiệp chẳng tư đi khơi như là bộ ôn hằng nát ạ nè đi chi bị ơ mô đấy mình đại chi bị ơ mô đấy nà đạ mô cà nà mình thà hàm khót chẳng của bạn ấy thà ở chạm tê bộ mô nâng chồng ở đập tôi xem lấy thôi mà chuyện từ mũi cốt chạm môn tôi đo cái này mới chạm chạm cho hay nít chia tụm lọp mũi rồi bỏ cái nào tự tân cái nào rồi sau mấy đợt tu sắp nó có cái nào mọi bạc chim riêng này đây là bạc đã cắt có đã thôi mà này thế thế và bạc ở lưu xem lấy à thế xong bật tay cướp bóng chân xong chặt cướp này bây giờ anh em phải vui lấy chia ra thế mà thế bây giờ buồn thay thế tàu sắc xa chuyên yul bị thầm chết nó ngồi maintain mà hay bớt xanh nhưng chấp đâm quy sập nhưng vô chất tục đã sập maintain mình chạm mạch chết ngay đi còn nhưng quy cái này nó còn nhưng họ phải lưng nghĩa những lưu sâu sầm lên ấy mà bày rồi chấp đâm mình lơ sầm lên là lì lòng khnề hay chỉ biết phải yup những lưu sâu ấy khla bị chết phư dương lưu sôi khla chăng miền miền cướp pil tung ơ bớt sân này vô bớt tay tục tạ sạp cứ dương lưu sô sầm lấy sạt lưu sô cá plap đồ ven khnề này vừa bùa sạt tung ơ nông được không bơi nông hay chỉ ti rồi lom chết về hạ bị đôi chỉ thua dương nó phát đạch tầm nẹt tầm nông song cung dùng mũi nông mano để dân thu lộp tự ruột nơi chung chết cho mỗi khả năng dân phát ảnh mà để dạ hay lúc rút đăng thà nơi khoa khoai rương tu sạp nâng hay bọn là tà nà miền xe hoa nâng à để cho bệnh mê đáy cháu là bà tay công toàn ôi nức này Facebook nức ấy sân cho chẳng dân cho tôi vinh chẳng dân lên ở đây đúng không chẳng rương là ôm mới tiết cứ dùng phát đạch phổ phân tâm nạn tâm nồng internet ấy nó không miền ấy bảo thế chẳng hạn được chứ thua ấy khô ba đó bảo chẳng sống ngọm rồi dụng mình những lúc rút tầng quỳ sống ngọp sống ngặt nơi kháng thơ bông quỳ mà mau pi mau mẹ rõm thơ miền sẽ kỳ sốc đạp tức chú chạy lắm đạp tuần là lúc ôn vượt thi ôn thầm năng ấy rút chào là thì mùi sau ôn sinh này bà ông kru này màn vượt thi nâng bà ông kru si thầm năng bà đâm hay bà đâm bà đánh chết hả ôn sinh nâu cầm đô lô kru nâu cà phê lô kru ná nâu bê lô ôn sinh kì vô chương camera sau đó cái đạp bạch chăng mô có khả năng quỳ xe mà thị nâng tên tớ khởi mơ tớ lô ôn sinh khởi trọng đai trọng chương khlực nó lượt thơm mò còn nó khơi nóng và hai chị của bông là tụp chương camera nó hiện camera cơ hay có riêng chọc chương tích bà này chị bạch phần mơ tớ khơi mình thấy tên mọt này nhầm hay đó là bê háu bắt lời hầu pi đong bay đong mình chơi lại đồng chơi lại đằng đó bây giờ lụa chẳng có tao khơi chương camera này chơi không được bình thường mừng tăng ba cái phòng thu sắm đã chào nó
chẳng nó còn nó khơi đánh ta đằng khuôn lắm para máu pa chương camera nó chụp tất tiền lớn này chẳng còn tự do chương camera nó vô một túc cái bài khuôn này mò rồi lụ lụ tao vừa khả năng đào mà ngày vậy nhưng đào được lúc còn quy tiết quy ban bài chỉ chật cái lá mau tiết sập tới khi phơi phơi chát chát bảo phụ này mưa tới khi phone của phong ta rô say tới lồng bồn bên như ngay chỉ bạch tới lệch phong chỉ bạch tới cờ phong xua rồi ấy con bắt chơi camera còn nó có sầm nào bây giờ bị bơ rô mưa không tắc phong rô mưa thì ngay bao giờ bị bơm tao nữa còn mọt đấy ta lụi cho bạch mọt đang được khơi nhá chơi camera được cái bài đừng nè có mấy rong thì mình sẽ đi sốc nè chẳng nghĩa thật bà sân này dưng chập đang xa chụp luôn như mùi thông chết nâng hay chúng ta trong này trong bậc kênh tha nơi bê đầm đó tì cái lệnh anh hứng tăng chất công khai chẳng mẹ đi khai chạy nơi bê đầm dưng xa chụp luôn như mùi thông chết tứ bạn thấy tha thông chết tăng ớ cứ chìm mệt xâm lạnh như bao dưng nè dưng ruột nơi dàng sóc sàn chỉ mùi nâng chất lọ rồi bỏ dưng, chỉ mùi nâng chất mê ta, chất cà rà nà rồi bỏ ôn cổ bỏ ông bỏ ôn cổ bỏ ông tư ắt miên ấy cùi khá dê bạn sẽ kể đây thà thông mê chết tăng ọ nâng cứ chỉ mất xâm lanh rồi bỏ dưng để dưng rùa nâu chỉ mùi ắt miên là nà bóng có bia rồi viên khá nâng khá nâng tê chẳng thua chất nâng ngồi nâng ngồi sáng ngọp thích đi chỉ mùi nâng thông mê chết tăng ọ nâng chẳng tư có mình ca bụi bà rộm ấy nên chế lạc cả nạng phí xe mùi này dương tư chế bình dù là bí rừng thâm bí chết nâng thầy mê rừng là tây chá ơn tiết này dương tư sắc xa cả rau tâm bí ca mà sắc xa thâm bí chết nâu tí ni dương mê cả lãnh thâm bí chết phí xe tiết này dương cua tư dương cua tư riêng những cuộc tập sắc xa mơ miền bài phèn lẽ cái nào bị say chán á, bắt tay dương nghĩa tết từ mơ đầm na rồi bao dương trong ca lang mà đòi tin đi, cứ thập răng phai sầm mơ mà dương nghĩa bị sợ sầm khăn, thật ta hay đấy ban dương nôm khnề chậm nay pi vui liêm mà nó tin đi bay đi tới buồn ngày chấm nai bê chi lan bê phun pin mỏ chấm nai bê lang phun một dĩa bê mỏ mỏng pi mỏng bay như hôi như sọ óc khom lăng cướp bọng cướp khnề chăng dừng riêng ban sĩ khla bê đầm nai ca lang phun đầm nai ca lang phun đuôi đầm nai chỉ vượt bê bật ăn mấy cái khóc khnề bớt sân này dừng vô đầm nai đừng tập tiếp tiếp chấm mũi đừng chỉ vượt bọc mà nuôi đuôi khnề ăn mình đi khóc này đi. Nói dân mình đi dìm bì rương ca phạp đô này sẽ thả nó phép sốc phép rồi bỏ. Dân cực này phong nhưng cũng dây thà vì chìa lòng hạt bà ràng bì xê thà nâng chìa chùm nốt mùi tờ bà đeo vay đi xâm khăn dân dì bì xê kì đi phía dìm rồi bỏ dân miên bàn à ai mà giang tiết lục rưu trong mình chạm bì cùng rung lực ni tam phân cùng rung lực ni lực chẳng đoán phụ thầy mù là hẹt ấy lực chẳng đoán bay chạy tư chạy bay đầm nạc cà đầm nạc cà tì mùi rôn hay là rôn vuôn rôn vuôn nâng từ mô chết mà phây ong nẹ rồi gà thà chết mà phây rụp mô bì chọp sàn dà cho mùi nhôm sư ni quận màn tới khăn ông của bứ luông luông của thầy nhôm chàm ở thầm chung nó không tâm anh tì mùi tì bí bà mà hà liêng sở văn nó lúc chóng môn mò đài có bốn đến lúc miền phía được cách trân để môn đồ bà tì thái ấy hùa tờ bà tì địa phòng chẳng lúc màn ai châu rùm ban chẳng lúc xong mà đặng ngày thôi tờ cơ vĩnh cứ ngày tì mà phê bà mây là hốt bà đó ngày tì xàm xàm mùi chẳng có sốc chất xàm rách đặng nên nó ngon ngon tìm mùi để có đặc nòm
mò bàn xâm rạch chúc chây chế phái bạc ca bạc góp đôi xe kê xa bài rì rì cực bọn cực nì ạc miên phò rà mô hà vây kết lãng tê tà lọp tà căn kê hạt than rì bàn bạc góp đôi xa vật tập hiệp cực bọn cực nì ạc chẳng đài hãy đợi bê rôn rôn kà lạc rôn rôn ạch thà rôn tìm mùi kà lạc nâng khư nhìn thà sất ở nẹ chong mò và đây xong thà rôn tìm mùi bàn mò đợi bê đạ lực vì ngay tìm bà mùi ọ mộc nâng kết thật đạ từ ngay tìm đọp đấy đợi bê ngay tìm đọp nâng kà lạnh khắc nè bàn thuê ca kà lạnh khắc chốc kà lạnh khắc trâu tự thuê ca chẳng cồng hôn kê mà nói chụp chẳng sống lục rưu sống nè tàu ọm bọc nâng bàn tế là thấy sống ọm bọc chọp rồi cả thà vì ngay ọm bọc nâng tàu tùm mong tàu tùm nê ai à, chô ruộng bàn có lục rưu sống ra chất thà à lâu rô khá ở bàn trăm pram bố mùi nét chẳng đầm bây ở bàn mà làn lục rưu sống chất chun tàu nên phụ thể tất chất trong ai phụ ôn tổng ơn bàn mô school bị thông mê chết bật bật bàn school bị cái lại tất đầy đủ bị sật này đoàn khăn nông phụng tổ bày này có xâm rãi chất thầm mô chua lan kì bục lan kì rủi hay hay ô côn nạc rù cầm rong bàn tệ tông lan ai có riêng chom lan làn kêu rốt tạ xì bị phân hồng bình từ prea bì hiệp phân hồng bình như ngay đó là bị tệ tông làn bàn hơi nó đi thở chư nó nâu thở châu rôm bàn cho lăng nó sao là bì nẹ thế bì nẹ con xe làn cháu nó khơi như đấy khó mà riêng cầm rôn ấy tớ là tớ mơ nó mà bì nẹ có mơ đấy nó tệ tông mà gái ở bàn buôn nẹ như mùi gái gai nom phlâu lang phlẹt vì tới chi bằng cáu tới chi rương chm ngol chngol đi lục kru mô hết đấy ban chi riệp cầm rung ngày tí 10 đó ngày tí 13 bây mô ngày tí 8 វិញ mà mình vẫn đặng đặng đê tham bắt tới nom khnia cầm rung nó 6 nẻ mà lan na đó là pê chăng tới nói bọc cọ bay ở tới nó sót 2 nẻ để tăng chất tha nom mô hay 2 nẻ cũng nom mô đê ắt miền ấy trực khoal ấy, còn nó mở ra gai, rồi gai dương cất chun, nó bàn buôn nè, chứ mà bọt tăng cái này nâng để ngặt chừng nè, gai cứ cất sầm ran chong răng chong ấy sầm ran để cho mùi nung tàu, bàn bảy buôn nè nâng có thể chơi cái này lên đà, bình ta nâng tới chun đà, chừng tàu, nâng round ai thà round tìm mùi cái lại như ta, round tìm pì ní nhưng khi ta đã bị xâm rùa đó là phụ ôn cổ bọn, đó phụ ôn cổ bọn bàn châu rùm hay lâu là ta khi nếu không cổ bọn tô này chặt chánh cái ca nghe nâng đó là bị tích confirm update bộ miên ô mà phây nè, ô mà phây buôn mà phây pram cho lăng là bị tìm hốt bạn bây nè bệnh buồn nè tới châu rùm chẳng bàn thì cái đây thờ càng nghe mình bỏ cọt bởi chía mình bỏ cọt nó không chết nó không cài châu rùm nít chặt tục thầy chí ca bà ra chơi mùi được thông tin một phút xâm rạm lại châu rùm rồi cả thần nạ mình bàn châu rùm xong mình chia sẻ chẳng bàn lục rùn này dây em bị bộ cột bây bộ kê nít xa đạp khả nông bà tích sang sẽ kết nông lục dây thường dễ tha bộc cột bay bộ tì mũi hay nè bộc cột tì pí mặt chìm mà bộc cột tì bay ở đom mà bộc cột bộ hay nè bộc cột ní mình hiến vào rốt chập đam thôi càng nghe tiếp buộc khai của bác sĩ mình sẽ chạm tục nhá nè mình hiến vào rốt thôi càng nghe tiếp buộc khai của bác sĩ buộc cả tha bờ tấu khai bị chụp này khai bị chụp nụ như bị bùi bỏ rõm là hốt tốt tới thư ôi à ca bùi bỏ rõm nó chỉ ốp sạ đột thúc một phút rìa ràng là ca thư rõm nào nó mần ôi bàn chục chảy
mình ban châu rùm tăng bị đau từ bụng ban thấy là bà chay tăng bị đau từ bụng chẳng ai ai chặt tóc ban tha bộc cô bộc hết nâng cứ chia hay nặng bộc cô này gì ban để mót vấn đề thiệt bất ọt ban châu rùm ấy tưởng à mình ban thử ấy chẳng nghĩ thằng càng nghe để vô prom hỏi vấn đề mình thử ban chỉ cái thà buộc lại ốp sạ buộc lại mà khai về chơi lại mà khai về cho khai cột thân nặng đi khai cột thân nặng luôn chẳng phải chẳng bị một tuần ban phơi càng nhiều thời mình phơi càng nhiều chẳng chặt tục thì chỉ hay nợ bực cổ xâm ra mặt chiếu mà bực cổ vinh nó tăng chặt phơi càng nhiều tiêu nó không cầm rung nhà ní rung gì bị chẹp bị rương cầm rung thế và đây bị chuôn chỉ mui năng ôp tít sang sực rất lụng gì chẳng xâm ra mặt chiếu mà bực cổ vinh bộp thưa càng nghĩa bàn xích đấy châu rùm nó không có rùm nó mồi mà đó là bẹ cả đào phnom là cũng là bẹ cả đào phnom tôm rối châu thủ bệnh bản là bê độ bớt sạ cả là ứng có bọ bằng càng nghĩa nó châu lắm tới thế tiền là ứng tam chế đào bàn bẹ cả đào chế đào đó nó khơi ní từ tiền vàng mạnh chế hòn rốt châu bản nên là ứng bị tăng dư mồi nó xua nhôm giả cúng để khá lang ban ra bao mùi rồi mát rồi từ bệnh bản đã khá lang mà đào tâm đàn chàng thua anh chàng mì những châu thu bệnh bản cũng có khơi bị trao cũng khơi bị ba mình to su đầu tiên để chết đó tìm cho phải chẳng thể bỏ bằng trao từ bệnh chẳng một cô để một phen những lúc chặt tục tha chia mặt chia một cô ca lang một phần nó cứ bị chia âm pi sẽ cái chia yếm ban sẽ cái đây là sẽ cái phía dưới một bộ bộ cổ nó cứ ban phần năng miền là phần năng đây mình ai chiên đó là phía trước chơi ban này chứ người mình chạy bị xâm lấn phía này cả thôi càng nghe bật hơi vấn đề chấm này em ở đâu một bộ cổ vĩnh lúc tha bậc cả na chập đâm bộ rốt thôi càng nghe hơi tôi bây giờ tự ôp sẵn đằng vía bộ mà đong hơi mà đong tiết đuôi mà đong hay mà đong tiệt như nào cả đời cần nước tên mình bọc bong được càng nghe nó trào đây cứ thả thôi càng nghe nó rồi hút rồi bán chút chỉ anh ấy chỉ chấm nói chấm khăn đây dương ai cọt sầm cô bực cô đây để thôi càng nghe bán chút chỉ rồi cứ thả bực cô bực hết mấy chặt tục chỉ hay nè bực cô hết mấy chặt tục thay chia mà chưa mà bực cô hay bực cô bài mình nói chặt tục thay chia đó mà bực cô chẳng á anh ấy chia chấm nói đến dừng riêng mưa một pi mưu để lau môi chỉ môi khné để môi chỉ môi khné nó có dừng ánh sắc xa bị khné từ bên từ một bàn cái áo từ một pi dừng sắc xa pi lẹ cái nạ bẹp thò mà chết để dừng một chụp anh ấy chỉ khơi chân thế nè chân vì chia đồng lại môi để dừng sắc xa pi cùng rất này cả chi gì mà bỏ mưu anh ấy từ bên từ một chấm nói tí pí dương sắc xa một pí khuôn dương nó pí khá ca bụi bà rõm rõ bó dương pí tía môi dương kết thà ca lăng phụ nông pí bạ bà bà nà tàu nó miền dây thì còn đại lăng mô phóng còn đại xóa mô chế lực tí mùi bà thật lực tí mùi the first time for climbing to the top of the mountain chế lực tí mùi ai lăng mô đò bàn tụi bây giờ thà còn đào tệ tạ là mạch bộ bạ đã muốn bông trẻ và đẹp chi dâm lăng một đỏ chặt tục tha chiều đom một bộ cô lời bạn sẽ cái đây tha thưa sẽ cái đây chi dâm nâng oi ban sầm lại chút chơi vậy mình tăng ngô mình tăng là u thập bạ chơi thập bạ cho mùi ở đây nó tại nhâm sờ sờ hư tha mấy cái đời xa ở chỗ này anh ấy bằng hai pi phim chút chơi nó không càng nghĩa và na cô tới có mình men từ đường lang không thế thôi cái càng nghiệp sinh sinh của chân đấy từ bây ôp sạ cho mấy con nó tới khăm mọt sông cọt chân thật bậc càng nghiệp về miền ôp sạ mà lấy xong chỉ một lúc nó lơ bị phục lúc nó bị chục chây khúc từ khnien nó ngay về miền bình nam mà đấy bà ra chây thế và đem mò pi bị to su nó ôp sạ mà nó thắc bàn về bà ra chây ấy như con mưa nghe thà nó bị con đi chơi làm na lang không mà đấy dây chỉ tu tới càng nghiệp tầng óc đôi khnien chẳng ngay đôi khi nên chẳng giang
mà giang tiết chùm hiên đi ca lăng phân nông đi vì mình chịu ông bì đầm nào chiên đau này chỉ vứt rồi bỏ mà nông mà nè vì mình chịu ông bì phiếp mặt chặt nâng ca prong phải giặt rồi bỏ mà nông mà nè đăng thà nơi khăn ông đầm nào chỉ vứt đi khuyên là nam mà nè để chia rụi bị ổn giải tại chả ra nông đăng ấy ngôn là xa ra nông đăng ấy bần đây khuyên là nam mà nè để mình chụp nông ổn giải đường cái đấy trước đây mình ổn giải và đây xua thay chùm hồ nâng phiếp bộ quạt bị chia rồi bỏ luôn nơi khăn ông ca chiên đau từ mục nâng miền phiếp bộ quạt bị chia bần nà miền cù chùm hồ bần nà mình men chỉ là chuyên chuyên tới là ở thợ đua cặp mục mình men chỉ là chiên chiên đá đây là đua ốc cút cứ cái anh ấy chỉ phiền bọc cọt bị chiên là không ca chiên đá rồi bỏ mà nuôi dưỡng mình đẹp không chỉ vật đuôi kia chừng anh ấy cũng như tới đó thằng anh ấy bay chương dương là nuôi bay chương dương là đi bọc cút bị chiên như mui dương là nuôi vì bọ dương chơi châu anh đang có sốt để chỉ riêng rob châu được không ổn sạ đây rob châu được không riêng cứu thân đây men chỉ riêng sam manh thầm ra thì chừng tầng o nâng hơi dương chặt tục thật sốt để chỉ bọt sặc sà thôi mà dương cũng chặt tục thật về quran để chỉ ca lang đâu bây giờ bệnh như men này dương mới chừng đau là lang phơi lang mồ nó men sĩ khla dương men chỉ tự chuan đại chương tự nào có tự chuan ban men này dương tư tự chuyên chương dương ở chuộp hơi bằng những đội chương chương mùi chuộp bằng những đội chương mùi chân được một tiền đáy tông tông sẽ tông ở bà con cũng chỉ là tông tông nó thật phải mòm ọt chuộp ọt mà chuộp chạm tiền lăng được tiền chúng ta tông nó phá hạ đam vua phơi đam chư phơi vì ai đánh ngạc thật lẽ cái đôi lùm miêu tà lông tông bênh năng lần này thôi nhé. Chúng như phía thiệp ở đầm nào tổng ốc nóng mô nơi khó nóng đầm nào chỉ vứt rồi bó. Nhưng mà nè đôi khí nha chẳng khí mẹ đây khó khí nha. Bạn sẽ cái đây thật thư ấy mũi ở bà con bà chìa. Ôi bà con bà chìa, ôi chá bà lùa. Nè môn nâng chiên thư ấy mũi trừ tâm tự chá bà lùa. Anh ấy nhìn gì nơi khó nóng lẹ khăn bài bà lẹ khăn cái hát thật bà nhờ vốn. Bố lộ bà ôn cổ bà ông, bố lộ bà ông cổ khí nha chẳng t phải khai khuôn ở tới chế bà nhu vốn chẳng bà nhu vốn tới thư ấy mùi bà gọt bà chìa ở chế bà lọ thiệp mà chế bà lọ này thư bọn con nó khuôn hòn ra chứ đó ná xong rạp chì vật này chẳng chẳng tầng ốc nâng vi chế bọt sạc xà hai vi bằng hai nhầm bí vi rì dạp hiếp rồi bọc bà khuôn mà nẹ nâng miêu vi rì dạp hiếp bà nà chẳng hãy bê khá chết ngày một nhưng ta xa lục rưu đến cái lục rưu lên chọc tơ mà phát lao của mình phía lao mà rụi nhỉ lao mà rụi mày như ta lao mà rụi này và ta đòi bẹ cả đá là hai bàn bàn ca xâm rạch chất chế ruộng thà mà phát lao chẳng phát lâu tơ đấy mà tục mấy cả tục chất đấy chẳng ta xa chọc ra cả đông nữa tại ô côn khá ra bào khá là bao khá là thịnh đền khánh rênh ngọt muôn cũng lăng khlăng khla là men ấy đã lập lăng mà đó là lăng tuần cái tuần ấy như ta lăng mà huynh bàn tại con riêng riêng ốc cũng lăng tịch khá là bao chân dưới sở rộp mà huynh ta ôi tế mình bỏ bóng cháu nó sẽ cái đấy phía dìm tư hay dừng dừng riêng bí bà bù đi sát bà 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 bù đi sát cà lê bà ông lịch xâm bưu khăn ông nè cầm nào chia bà chú nụ là mà hai chú nụ bà ông mình chia bí sẽ cái đấy phía dìm hay sẽ cái đấy phía dìm nó cứ xâm khăn xâm bơ mà mình nộm ở dương bàn xâm rạch nà nà có đăng đấy thà sẽ cái đây phía dương nộm ở mình nộm bàn xâm rạch chục chảy nà nà có đăng đấy nà nà có dây cao đấy bà đây rương thiết vật để tự ăn ở vọt nó xuống thập ba bà màn nè bà màn phê rồi mình chả ăn thế nà nà là bốn ai sẽ đông chương cái khá tâu bèn đi cái bèn tâu mình nó xây
ຈັ່ງຄືເລງເຕົ້ານະອັນນັ້ນຍັງປີສິກໄດປັງປາຍສິກໄດພຽຍຍາມດອລກໍາລັດປານາໃຫ້ບາຍຍັງປີຮອດນູເວຮອດໂດຍຕາຄະນີ້ນັ້ນຄືເປັນນາມມັນຮອດຕິລາງພົມອ້າຍກົມນິໄຍຖ້າລາງພົມສູລບໍ່ລາງພົມສູລມາເລສອມຈິມະນຸດຫມໍຄັບຕະຄັບໄດ້ໃຫ້ເວມັນສູລເດເອົາແຕ່ນິໄຍປີຖ້າລາງພົມກົມສູລຖ້າລາງພົມສູລອອດກົມສູລຫຍັງຈັ່ງ ណាអត់ស្រួលទេប្រាប់ថាមិនស្រួលទេឡើងភ្នំណាបើឡើងភ្នំស្រួលទាំងចាស់ទាំងក្មេងមកកឹកកែកពេញតែនឹងឯងណាអានឹងចង់ប្រគេនចង់ចម្រើនពរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺថាម្អងម្អងម្នាក់ម្នាក់នឹងគឺថាថិតឋានចិត្តតាំងចិត្តថាអញត្រូវតែឡើងទៅដល់បីលូនក៏ដោយវាក៏ដោយអត់មានបញ្ហាទេ ណ៎ហើយដើមើទៅទៅបិចោតប៉ុណ្ណាក៏ដោយតាំងចិត្តថាតែឈានមកយានមកយានមកយានមានឡើងគង់ទៅដល់ហើយមកផ្លែដល់ដល់មែនអត់យូរទេប៉ុន្តែបើយើងនៅចិត្តទៅនៅគិតទៅកុពស់ម្លេះនៅឯអង្គរេរៀនឹងមិនចង់ឈានអាឈានឡើងក៏មិនចង់ឈានឡើងអាទៅក៏មិនចង់ទៅនៅរេរៀនឹងនៅនឹងមិនទៅទេណ៎ទៅបិមិនចាំភ្នំកុពស់ភ្នំថ្បៃទេ ណាសំបីតាភ្នំតូចតូចហ្នឹងក៏ឡើងរួចដែរចឹងហ្នឹងមកពីស្អីគេមកពីគេហៅថាភាសាបាលីថាហៃនៅវិរិយបានសេចក្តីថាមានព្យាយាមនឹងធំធ້ອຍណាមានព្យាយាមនឹងអន់ធ້ອຍណាມັນអាចទៅរួចទេម្យ៉ាងម្យ៉ាងទៀតចាត់ទុកថាជាភពសំណាងយ៉ាងក្រៃលែងសម្បើមណាបងប្អូនគ្រប់ព្រះអង្គបងប្អូនគ្រប់គ្នា ដែលយើងបាននាំគ្នាឡើងមកដល់ទីកន្លែងអស់នេះបើនិយាយថាទឹកដីភ្នំត្បែងនេះណានាក៏និយាយទេនិយាយតតគ្នាវាមិនមែនជាលក្ខណៈអបិយជំនឿប៉ុន្តែគេចាត់ទុកថាជាទឹកដីដ៏ពិសិដ្ឋហើយនៅក្នុងព្រៃអស់នេះនៅក្នុងល្អាងល្អាងដែលយើងមិនទាន់ទៅដល់នេះសិទ្ធិពុទ្ធរបស់លោករស់នៅក្នុងព្រៃអស់ហ្នឹងមិនមែនតិចទេ តបរិណតតាមនេះហ្នឹងគាត់នៅតាំងពីមុនមកកាលពីមនុស្សមិនទាន់មកដល់ច្រើនអញ្ចឹងគាត់រស់នៅអញ្ចឹងដល់ពេលមនុស្សមកដល់ច្រើនមកគាត់មិនដឹងថាផ្លាស់ប្ដូរទៅណាគាត់នៅនឹងខ្លះទៅអញ្ចឹងតែល្អាងដតីទៀតដែលយើងទៅមិនដល់ច្រើនណាមិនតិចទេសត្វពួកតបពួកអ្នកប្រព្រឹត្តបដិបត្តិធម៌យល់ពួកអ្នកប្រាថ្នាតិចលោកមកនៅនឹងលោកមកបដិបត្តិធម៌នឹងច្រើនណា ហើយយើងនិយាយថាភ្នំមួយដែលមានអ្នកបដិបត្តិធម៌អ្នករសាធម៌យើងមិនចាត់ទុកថាជាភ្នំពិសិដ្ឋដូចម្លេចកើតយើងនិយាយអញ្ចឹងវាដូចជាបរិជ្ញាណាចក្រមួយដែលបរិជ្ញាប្រកបដោយធម៌អញ្ចឹងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យបរិជ្ញាណាចក្រនឹងវាคลายទៅជាបរិជ្ញាណាចក្រដ៏អស្ចារ្យការគ្រប់គ្រងបរិជ្ញាណាចក្រនឹងប្រកបដោយធម៌ធ្វើឲ្យមនុស្សរស់នៅទីនោះបានសេចក្តីសុខ ហើយនៅលើភ្នំនឹងចឹងកាលណាមានមនុស្សបដិបត្តិធម៌នឹងច្រើនវាធ្វើឲ្យភ្នំនឹងយ៉ាងម៉េចវាហាក់ដូចជាធ្វើឲ្យភ្នំនឹងមានពន្លឺភ្លឺចែងចាយហាក់ដូចជាធ្វើឲ្យភ្នំនឹងមានភាពស្ងប់ស្ងាត់កុំថាឡើយមនុស្សសម្បីតែពពួកសត្វដែលរស់នៅនឹងក៏មានសេចក្តីសុខសម្បីតែពួកអមនុស្សទាំងឡាយមានពួកទេវតាដែលថែរក្សារុក្ខរៈទេវតាទាំងអស់នោះក៏រស់នៅបានសុខមិនបៀតបៀនគ្នា อันนี้อัตติปุลอำนาจในการปฏิบัติธรรมนั้นคลั่งจังอึ้งบ้านลูกប្អូនครูพระองค์ប្អូនๆบ้านจํานายไปเวลามาដល់ទីកន្លែងនេះនឹងចាត់ទុកថាពិសេសពិសាលខ្លាំងណាស់ណាពិសេសខ្លាំងมันមិនមែនជាអបិយជំនឿប៉ុន្តែវាជាទីកន្លែងដែលយើងគួរមកដល់ណាគួរមកមើលម្យ៉ាងទៀតគិតថា ឡើងភ្នំទៅទាន់មានកម្លាំងកាលណាចាស់បន្តិចទៅគ្មានបានឱកាសណាមកឡើងភ្នំទេអ្នកណាប្របួល100ដងក៏ប្របួលទៅស្អាតប៉ុណ្ណាក៏ស្អាតទៅអស់ចាប៉ុណ្ណាក៏អស់ចាទៅឡើងរួចទេឡើងរួចឯណាបើឡើងទៅពីឡើងទៅកម្មជារាផ្ទះនឹងយូរតិចយូរតិចទៅឡើងភ្នំមិនកើតមិនចឹងចឹងឡើងឲ្យហើយទៅហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀត មើលទៅធម្មជាតិទាំងអស់ហ្នឹងនៅលក្ខណៈគេហៅថានៅលក្ខណៈដើមភាសាអង់គ្លេសគេថា original វានៅ original នៅឡើយ
vì ở tuần mình bị nào cái cài bài cặp chá rồi có thể đã cài chân này từ chìa lẹ cả nạ xa mạnh bình bàn tế chẳng dừng mưa hơi mưa tục hơn ông nè chất rồi bỏ dừng thơ ô cả lại thơm chất bất cứ chẳng bài mình hay cài bì chân muốn lúc thơm dây mà đoàn thà tì cả lại cho nên việc mình ai thật thể bàn mà phải xam sắp chân năm tế tế nếu chẳng bàn phải xam sắp chân năm tế tế ประมาณชั่วโมงที่ได้ยังไอ้คืนติดเพียบใบหนึ่งเหลือขณะทอมเช็ดใบหนึ่งไอ้เมียเพียบสระตะกาลใบหนึ่งยืดสุดคำถามว่าประมาณชั่วโมงเดียดเขาเนี่ยแต่ปีชั่วโมงมือใบชั่วโมงมือหมวยปอนทีปอนตุ่มนางมือจึงจะคืนข้อพลายมีเหลือขณะข้อพลายน่ะนี่จีกาไก่ชั้นไหนจังไงนี่ละปอนมาคืนกรุบปองจังปอนปอนมาคืนกรุบคนนี้มาคืนปนังอ่ะประเดี๋ยวไปเลยมาชั่งน้ำปีชั่งน้ำเตี้ยหรือก็ใบชั่งน้ำเตี้ยยังมองมองเตี้ยยังคืนเพียบเขาพลายเดียดเลยจังประเดี๋ยวสังคมทานตีนี่ลูกครูนึกจะแต่สมนมปอดสหกุมท่ากรมอ้อยเมียนกาไก่ชั้นไหนนะอ้อยบะไก่ชั้นไหนก็ติดตุ้ยบมพดไอ้เมียนกลายได้กูไก่ชั้นไหนตัวกลมตุกไอ้เหล็กนะทอมชิดจังเตอร์ดำไปเตะตีนพิวติสโจไอ้หมอการนาพิวติสโจหมอการในเช้านี่ไปทุ่ยไอ้เนื้อสหกุมนั่งกลมเมียนต่างหามารูสรูได้จังยังจังเบียสไลค์เนี่ยตัววิ่งตัวหมอบัสันเชียตีกลายนึกคลายตีเชียกลายสีผักกลายบอสบอกปองเจ้ากลายใส่ใส่สมองครุ่งจิตตะเมียนไปนั่งจังหมอตีจังเบียเพื่อบัดบองชมโนสหกุมกันในคลังจังเวียสไลค์นี้ตัววิ่งตัวมอจังสรบมาวิ่งจังยิ่งทะยิงมือทอมมิชิตเปิดไอ้ห้อยไอ้ที่พิเศษตรึกมันได้ยิงดาวตัวบอลกระดาวซอยนั่งยืนคืนมีเป็นอาตัวตะไคร้ชนะยาเต้ก็ตอนตะเมียนคลังสหกุมกดยศตองยศตะดักนักกรองปึงนั่งดับใบสมระปิลผมปฏิบัติการไทยสายปนังที่เตะอัตมินกาไกชนะอีเทจังอันนี้ให้เชียร์เละกันนะทอมไปเชียร์ไอสมัยเราครูหมอบุญดองปรามดองกอดบานตอนนั้นเลยตั้งแต่ประมาณยังที่ชนะเลยตอนนั้นน่ะไปอ้อจ้านะบางยี่ปีถ้าเปิงอรหัตนี่เปิงอรหัตนี่กาลครูหมอบุญบงชมวยพระองค์น่ะบทที่พระองค์สมนางไออัตมินเป็นอาคิตะดะใบใสดะพระพุทธรูปไอ้เนื้อกระเตมกระตอมจังเต้กระทันสะอาดเช่ไอ้โปรไฟล์ครูด่าไปกระไรนั่นก็ครูทอดนั่นดงทอดละอังหนึ่งจังอัดเมียนใส่ปะปอลต้องออกกระทันใบแหลกนะทอมเขียนจังเขาเนี่ยแต่ใบชะน้ำปีชะน้ำใบชะน้ำนี่คือนี่คือแกชะน้ำยี่ด่าไปหนึ่งน่ะด่าใบใส่ด่าพระพุทธรูปด่าพระนรีพระไฮโซไอ้ปิงตั้งนั่งไอ้จังเวียคลายเวียเล่นตะเชียร์บอทอมเขียนเลยคือนี่นี่มูลหายไอ้ยืงกลมประตูทานเนี่ยเด็ดฟื้นนั่งยืงกลมประตูมองไปมูลหายไอ้ยังยีเปียธาคณีอันยุลลมปีใส่เด็ดทอมเกียร์ใส่เด็ดทอมมาดาต้นยุลนั่งเชียงวัดทบน้องในสำคัญในน้อมหลวงพ่อองค์ครูปองพ่อองค์ครูคณีเด็ดสกิดยืงกลมยีธาหลวงครูจังยีธาหรือจำนายทวิกาดังไปตะลือกลมรุ่งตะอ้อนทั้งเต้อันนี้คือสถียรชีระทราบอกครูได้จองบ่มนองไอจองมาศักษาครูปองครูเนียปีเรื่องทอมคิดตรงที่จังยังโมกานายังสกอลจังตื้อไงนี่โมมาเพย์อองหรือกระทามาเพย์รูปจังไอโยกุมนัดตั้งแต่สอบใส่โยกุมนัดตั้งแต่หนียีปราบเนี่ยยีปราบเนี่ยฐานนี้ทอมคิดอันนี้เมนทอมคิดที่อันนี้ทอมมาด้าอะไรทอมมาด้าจังเหมือนกูเติร์ที่กูหม่อนนี่ไรทอมเชียดเนี่ยบาเบลอ้อไงจังไงจังยังเชียดแต่เพียงสอบทรายเติร์นขนมกาบังฮอนึงกระดอยนึงขนมกาสอบทรายแบบเล็กนะตัวเรียงปองนึงกระดอยก็ยังในยิมปีสระสำคัญในทอมเชียดนั่งเติร์ไปเช็ดสลันก็น่ายังในยิมเปียบหมัดยังยิ่งท่าขยมสลันทอมเชียดขยมเปิดสลันทอมมิชิตเลยสมนุสูธาบางยังสลันทอมมิชิตยังจะถือไหมนะบางยังสลันทอมมิชิตเบียมเมียนแต่
dương tầng ốc khí nóng thay là xa thông một chiếc nâng. Biết đôi chi dương xa lãnh cú xa này là bỏ dương chân. Ủa tì hô tha nà nà mà nè, miên song xa chân. Khi xa lãnh song xa thì khá lăng hát xuất là xa lãnh song xa là thơm mệt. Trâm là xa lãnh nâng mê nế. Đó tì, cái trâu đã thay là xa, cái trâu đã thay khe cổ bê bê lìa. Thay khe toàn là cái thôn tuấn, cái bà chào bạc. Chẳng có miền. Chẳng bàn dịch đây tha. Mình men xa lãnh thông chết tầm mọt đi. Cứ tha thay là xa ca pi. Thay là xa ca pi áp hì rẹ. Đồng bọn thông chết. Nâng ỏi nấu tới chết đồng bọn thông chết chẳng ấy. Đàm bây ấy đàm bây. Chết tì cầm xa nà rôm. Chết tì bần thu bần thôi. Nâng dịp tan tăng khăn ông chết. Để dân thuốc ca nghe tới bị chụp bà tiền hóa. Nâng sầm khăn chẳng à. Chẳng để dây mình ổn tế bởi đường đầm nào. Thôi mà tôi sẽ nạc cách sạc xa đi. Vì mình chả ơn phần này, chả ơn chứ rụng, chả ơn cũng nứt nà. Để dân tự sạc xa cho bình dụ. Chẳng mình men đi lục rụp bà chạy bởi kháng đàm chẳng thà. Cả thọt rụp nó cứ chả nụ xa vô ri mới được sầm khăn hơi. Bởi tại dân tự sạc xa ở lực bị thọt rụp nó thật tiệt. Đầm bởi bàn cũng nứt. Sầm khăn nó như thế chạy rầm lệch đó. Nẹ để mình bàn màu. Ở nhà mình bàn màu nó cứ tha đích sát ai mà cả nát chỉ vứt. Mình bàn màu. Nâng. Chẳng nâng rương đồng nào tôi sẽ nặng cạnh trọng xa nâng về miền lẹo cả nạp bị xe chẳng. Ở mũi tiết. Cô chẳng dễ tha. Được bọn xâm nàng lực là ông bị cả bằng cao nâu tâm nẹ tâm nâu phía tạ đạp hiếp. Xâm khăn này. Thì chẳng dễ tha. Cô này chăm sọc sang sức kết. Cô nông bật tí. Sang sức kết mà bánh cho tàn trạ. Sa anh dây đấy. Cô bù thà. Ai dám ní chế hả bà rù vệ tí. Ngà ra ná lạc khu chế tà xàm. Ô đá ra chế. Chà đi ta nam tụ. Vợ sử thay và cà đông bà cầm. Ngà ra ná lạc khu chế tà xàm. Phụ mà nụ này là miền bạch đông chẳng yên tối. Tại anh tế rộp, tại anh tế kẹt là nia rộp thà nà ní chìa rộp bó. Anh nà ní chìa rộp bó nà tây, nà ní chìa rộp bó nà ní. Tiếng đại khuôn ấy nâng ruột nà lưu phục phai nấy tìm mùi. Tiếng đại khuôn ấy nâng miền sinh chết đôi khỉa, miền chiêm chua đôi khỉa. Tiếng đại khuôn ấy nâng thất nà cọng bao và chân à chết tay mùi đôi khỉa. Thất nà cọng rộp thầm rộng tìm mùi đôi khỉa. Nhưng nó để bay chạy thần anh ấy bỏ anh, anh ấy bỏ anh. Anh ấy bỏ ôn anh, anh ấy bỏ ôn anh. Chẳng nhưng nó để bay chạy chẳng. Anh ấy kinh dị tha. Bộ phụ mà nó để miệng bệnh đông chẳng yết chẳng ổn. Cứ tay để kết bệnh nâng ai. Có phân tay. Ủa đá đã chạy đi ta nam tụ. Chẳng phụ bộ cổ cái hạ thập phụ A-ri-ya chun. Bài hát đồn là bộ ở đây chân đồng lái cứ tha bác tư lùm tư liê vẹ sụ thay vẹ cả đông bà cầm vẹ sụ thay vẹ bàn sẽ kể đây tha vẹ sụ thà phục phai nó đây nâng ấy cả đông bà cầm cái tha chát tốc thạch chế cửa xa tới mùi mẹ này thầm ấy mà nó đầy ruột nó lưu phục phai nó đây tầng ọ nâng phai nó đây nâng đôi cửa xa chứ sở ma chức mà nó tầng ọt đầy rùa nâng lợp hành đầy tầng mù nó cứ chặt tục chìa cổ xa tầy mùi khám miên là nam mà nè chìa nẹ đợt tây tì hay có khám miên là nam mà nè chìa sở trâu tì ọt miên để sở chìa mất tầng ọt sở chìa bong phá ôn sở chìa pra đơ hút chìa phía tầy đã tầng ọt tầng này lúc nó khơi rương mùi nâu bà tì hình đía tầng mù mà nè dây thay dương sắc xa là pin đía dương dây là pin đía tì hình đía tầng mù kì cái ao chung một bát tì cái thái chiế Bharata, rồi có Bharata Varsha, ban sĩ cái thà ao để chun chít đĩa, mà quan pi rồi liên nệ chiên nắng cứ chia phe tạ phe, ban sĩ cái thà phe chia bong bao nực này khmer là nam mà nè, ai bay chạy thái chiế ở tây ban này cái chụp này cái này nè cái chặt tục này đôi chia bong bao nhiêu nhiều chấm nói sầm khăn, promul hai đấy,
ការណាយើងចាត់ទុកគ្នាជាបងប្អូនបានសេចក្តីធម្មនុសញ្ចេតនារវាងគ្នានឹងគ្នានឹងមិនមែនជាអ្នកដទៃទេគឺថានណាក៏ជាបងប្អូនរបស់យើងនេះចេះស្រឡាញ់គ្នាចេះថែរក្សាគ្នាចេះជួយគ្នាទៅវិញទៅមកចេះអនុគ្រោះអត់ជាស្រ័យគ្នាទៅវិញទៅមកគ្រប់កលៈទេសៈទាំងអស់ហើយដំណើរទស្សនៈកិច្ចសិក្សាយើងក្នុងថ្ងៃនេះមិនច្រើនទេប៉ុណ្ណឹងប៉ុណ្ណឹងអង្គប៉ុណ្ណឹងរូប ណាមកភ័យជាងប៉ុន្តែយើងទុកដូចជាក្រុមគ្រួសារតែមួយយើងដូចជាសមាជិកនៃក្រុមគ្រួសារតែមួយយើងມັນមានប្រពន្ធអង្គណាប្អូនអង្គណាប្អូនណាលឹះលួសខ្វះខាតអីប្រកែប្រកាន់អីក៏ទេលេងសើចសប្បាយរីករាយបែបលក្ខណៈបងប្អូនណែអានេះសំខាន់សម្រាប់បង្កើតបានទៅជាកម្រងអនុស្សាវរីយ៍ដ៏កម្រ បីយប់4ថ្ងៃណាបង្កើតបានជាកម្រងអនុស្សាវរីយ៍ដ៏កម្រហើយជាពិសេសល្ងាចហ្នឹងណាដល់ពេលដែលយើងត្រឡប់ទៅវិញយករូបថតប្រជាចែកគ្នាមើលគេថាតើឱកាសបែបហ្នឹងប្រហែលពាន់ឆ្នាំមានម្ដងណាអញ្ចឹងយើងមិនងាយបានជួបជុំគ្នាអញ្ចឹងក៏ជួបជុំគ្នាទៅណាអញ្ចឹងឲ្យ មានបេះដូងនឹងបើកឲ្យទលាយឲ្យคลายទៅជាពួកអរិយជនអរិយជនបានសេចក្តីថាពួកអរិយជនដែលមានបេះដូងធំទលាយក្តោបពិភពលោកនឹងមនុស្សទាំងអស់នឹងឲ្យคลายទៅជាសមាជិកនៃគ្រួសារតែមួយយើងមើលដំណើរប្រព្រឹត្តទៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចុះជាបុគ្គលដែលគេហៅថាជាបុគ្គលឯកនៅក្នុងពិភពលោកព្រះអង្គអាចដែលមានបុគ្គលណាមួយជាស្ត្រីទេ បានសេចក្តីថាមិនមែនតែមនុស្សឬពិភពលោកនឹងទេសូម្បីតែពពួកសត្វពពួកទេវតាមានព្រមទាំងអស់នឹងក៏លោកចាត់ទុកថាជាសមាជិកនៃគ្រួសារតែមួយសត្វតែមនុស្សដែលសត្វតែពពួកសត្វចង់និយាយសត្វតែពពួកសត្វដែលព្រះអង្គទៅជួយសង្គ្រោះអត់បានសង្គ្រោះចំពោះតែនេះស្អប់នេះលំអៀងទៅលើនេះដាក់ទូសទៅលើនេះព្រោះអញ្ចឹងក៏អត់ទេបានសេចក្តីថា ព្រះអង្គមើលទៅឃើញថាពពួកសត្វទាំងអស់នោះសត្វតែគួរសង្គ្រោះទាំងអស់អញ្ចឹងតាល់តែបែបហ្នឹងបានជួយសង្គ្រោះដល់មនុស្សទូទៅបានបន្ទាប់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកយើងនិយាយអំពីពពួកសត្វបរោះទាំងឡាយដែលគេនិយាយថាពួកសត្វបរោះទាំងឡាយឬក៏មហាជនឬក៏ថាមហាបរោះនិយាយពីមហាបរោះចុះមហាបរោះមានបរោះធំទេបានសេចក្តីថាបរោះដែលមានចិត្តខ្ពង់ខ្ពស់ ប្រសើរជាងមនុស្សទូទៅធម្មតាបានសេចក្តីខ្ពង់ខ្ពស់យ៉ាងម៉េចបើថាចិត្តយើងកំពស់នេះចិត្តលោកខ្ពស់ជាងយើងផុតយើងយ៉ាងដូចជាមនុស្សដែលនៅក្នុងទីទាបហើយនឹងមនុស្សដែលឡើងទៅលើកំពូលភ្នំអញ្ចឹងដូចយើងមើលនៅអញ្ចឹងអញ្ចឹងកាលណាយើងឡើងទៅដល់ភ្នំយើងមើលឃើញគ្រប់ទិដ្ឋភាពទាំងអស់នៅខាងក្រោមអញ្ចឹងចិត្តរបស់ពួកសប្បុរសទាំងឡាយពួកមហាបុរសទាំងឡាយនឹងមានចិត្តគ្រប់ដណ្ដប់អញ្ចឹងចិត្ត
ោជន៍ដល់មនុស្សទូទៅទាំងអស់ហ្នឹងឯងអត់បានគិតថាទាញយកប្រយោជន៍ពីមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងមកដើម្បីតែខ្លួនមកបំពុកបំពន់តែភាពលំអប់លោបលន់របស់ខ្លួនប៉ុណ្្នឹងមិនដែលគិតអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងបានលោកពូជាពាក្យកំណាបកាបទុកជាទំនុកសម្រាប់សិក្សាពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងសុទ្ធតែចេញពីភាសាសំស្ក្រឹតរបស់ទាំងអស់លោកពូថាដើមឈើទាំងឡាយមិនដែលបរិភោគផ្លែរបស់ខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងដើមឈើទាំងឡាយមិនដែលបរិភោគផ្លែរបស់ខ្លួនឯងទេមេគូទាំងឡាយក៏មិនដែលផឹកទឹកដោះរបស់ខ្លួនឯងដែរហើយស្ទឹងនិងទន្លេទាំងឡាយក៏មិនមែនហូរក៏មិនមែនណែផឹកទឹកដោយខ្លួនឯងដែរហើយភ្លៀងដែលធ្លាក់ទៅលើអាកាសមកក៏មិនដែលស៊ីនៅសំទូងរបស់អ្នកស្រុកដែរនេះចង់និយាយថាម៉េចចង់និយាយថាផ្លែឈើទាំងឡាយដើមឈើទាំងឡាយដែលវាបញ្ចេញផ្លែមកដែលឃើញដើមឈើខ្លួនវាស៊ីផ្លែខ្លួនវាអត់ទេវាបញ្ចេញផ្លែផ្កាមកដើម្បីប្រយោជន៍ដល់បរិបការាយៈដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ការជួយសង្គ្រោះអ្នកដទៃប៉ុណ្្នឹងឯងវាអត់ដែលបរិភោគផ្លែខ្លួនឯងទេចុះមីគូទាំងឡាយមីគូទាំងឡាយដែលគេគៀបយកទឹកដោះដែលឃើញតែមីគូទៅផឹកទឹកដោះខ្លួនឯងតែមនុស្សហ្នឹងឯងយកទៅប្រើប្រាស់គ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់
thưa mà hộp thưa bà em thưa ấy sọp bài giang tụi con ta mới bị dậy đầm lâu tụ tới tụi con này tất tuần lê tưng tầng lai vì mình đã phát tất được luôn anh thế phần này bây giờ vậy này tất khi rồi tụi con nó xuống là bị phát luôn anh đấy mà thế vì hầu tới chân lạc là tam thom mà chết chân đầm bay hay hầu cho phải lư hầu mò tận năng là bay bây giờ cho mình luôn một lê như này của thì họ ngày nằng thì khi là phải ôn mà ông như bị mút nó sợ bài luôn bị lột hail mẹ sợ bài gì năng tiện mẹ này luôn à chị học ca bao nhiêu ngày đạo ở đây gì mà là bay buồn buồn thay nên cứ ta hay là na này là thế chứ ăn phật tật được luôn ai thế tật chiều tật sưng tật tuần lê nè bị hô tên chân hay châu tật cao ông thứ tư hô cắt phum na thui phum nước miên bây giờ đong tật vô một prapra vô một soi tầm năm năm đọc sọp bài giang tật o vô một bồ đề phum vô một prapra bị chăm thay cái bài giang tật o chân xua thà tật tuần lê tật sưng bị phật luôn với ắt thế chân bia hô chân tật đam bay bây giờ đó manu đó sạt năng lực phun nôm này men miên tâm nuôi thì phổ phổ sát có miên đấy hay bị tơ ca tức tới suốt tơ ca khai prang cho các vừa mà chung khnề phật tức là cái nam miên tức về chung phật này nè chẳng làm ai bị giáo đó phổ phổ sát tăng ở nưng giang nam mình kinh di pi sray ra robot phổ phổ maha bồ tăng lai cái đấy truop sam mat robot phổ maha bồ tăng lai cái đấy rồng mây phổ phật tức làm ai chỉ bị giáo đó chun tu tự đối khnề đại anh ấy luôn là gì, biệt thiệp ông pí, lẽ cả nạn này, maha bỏ ra rước cả tha, chôn sập bỏ. Tại này hết đây là cái trong bị chết tha, bằng cao chỉ phiền tập hiệp, đây là, ôn si sầm nang lực lao nó cứ bị miết lẽ cả nạn chăng? Ngày đang chụp khnề tư, là ôn vật thi lực lao tha, còn chụp khnề từng ngày đang scroll khnề từng ngày đang từng ngày cào từ những scroll khnề tiệt chụp khnề ok trùm, ông na pao của khuê tới ông na miền tây có chạy cái này chẳng tới hay mà giang tiết có miền cam bị thi ấy trâu chụp chung khnề rư cơ tha ông na miền bị thi ấy có ai ni môn phong kru ai ni môn cả na ấy châu ruộng ban như tư cả na tuần sắc ngày nào cả na sắc ban tức là chọc anh thấy chuyện chân phe tạ phep nâng viền nư chân là hồ chân tư mò mà crom bạc cao phe tạ phep mà crom phep chỉ bom phaun rob an khnề chân tư là hồ tư mà crom tiết ai như tới nè kêu miền phe tạ phep chân chân kê crom nó coi nè chân miền fan chân á fan chân chân kê chân đa thế nào mình ăn bài thế nè kêu nè mình ăn bài thế bắt đây ăn cái lái kinh nằng anh ấy chơi chấm nói chấm khăn đài dừng thưa thầm tu sanh cái chắc sanh đi chẳng sờ rộp ở khơi mà vinh tha dừng miền pì vui lìa sầm ram chỉ vật mình chia đan tê miền tây tu chẳng chliet nói chuyện pì vui lìa nâng mò tìm mũi mò bận thu bận thoi nó phép tan tăng khănong chật khănong ở rom tì pì dừng mò xạ là bong nâu cầm lăng cai cầm lăng chật là bò dương thật ta cầm lăng cai cầm lăng chật là bò dương nâng viền miền cầm rất bắp na sẽ cái đây phía dưới mà bò dương nâng miền cầm rất bắp na tì bảy dương mò mưa thom chật bật bật ỏi hơi cái này ngày cái rồi từ việc bắt thom chật bật bật nâng viền nâu té là bò thom mà đà chừng dương mò sắc xa chừng hai tì buồn dương mò mưa thật ta sầm bát thom chít rồi bọc mai dương miên pan na còn ao dương mình toàn bàn mưa sầm bát thom chít rồi bọc dương phong sập thì dương thưa làm nào tới bồ tát dương từ khơi bồ tát kì tập tay kì chặt chay kì riệp chom bài bạc nát thịt cho bọc khí sát hú hai tay bọc mai dương miên đôi kì mệt thế mà bây giờ mình toàn mưa sầm bát thom chít rồi bọc bồ tát dương gọi oh chun chít kì mô kì chấm nai pi vui kì đào rục rô mưa cái lái nát oh chào chào nó tiếc mai dương phụ nữ cái lái cái cây chân này xăng là tao ngon rồi chân miệt ấy nên nơi chưa thom chết tiệt chân là bị tiếc mai chân là bỏ đi cho nó chia ra na bỏ thom chết nó chia ra mấy đền rồi mà đó để chân cua thưa năm nào là cua chuyên vô làm pi nó bỏ thom chết là không sọc mai dương lúc rồi đi chăm ban bạn muốn chọn tại Australia
nẹt để từ bờ tây Australia từ ốc kim miên tu sơn nạ rôm khnhi mui tha ba ơn nẹt từ Australia mình ban châu từ tu sơn nạ nơi krong Sydney đi đôi mình ban từ bờ tây Australia chẳng kim miên tu sơn nạ rôm mui chẳng á và đây sơn nạ lục rú ắt tê thì krong Sydney tê lục rú no chi hiền ho từ cái hậu tha Darwin nó cứ chia cái lại phụ aborigine ruh nâu nà na chia phụ aborigine cứ phụ chun chết đau một bọc bà tì Australia nâng ai bà nhé bị băng thơm chết cái rộp rôi chẳng như rộp rôi gà lô khmiết nà na để đập bạc bốt lấy đi mình đồng thập bảo man mươn chân nằm mò hơi đi hỏi bà nhé bị cặp bư vinh chỉ có bồn đôi chân nâu tùm riếp quay khang này, đi là nê lên thôi nà chẳng hãy sạt ấy có khơi nhà nâu bia nâu ớt miên là na tập bạc bốt mà nó thế đi nà dương tư chuột các bồn cái mui tư chi tư nà tại cái các bồn cái miên trung cái đó nà cái miên là nèng bao kinh chè nà các bồn cái miên sinh cái đại chẳng là bờ chẳng tập đại tam đong bằng đong stung cái đằng tư hay bờ trái cái nít sát cái ao vô té chập bị bay cái lâu lang tới đi cầm bên cái ao vô đi hay mà nẹt tới nít sát bàn pram trai đi lực bên cái đọ cứ thập lì bao cái cứ nâu cướp tì cái lạnh rồi chẳng hay cái lạnh thôi mà chết mũi tiếc cái lạnh bùa bồ đi chân đi ruộng nâu cái lạnh rụp nụm đây cái chặt tung thật cái lạnh nó cứ cái lạnh thôi mà chết mà đó là bây mưa tới mình miên này ở cha chừng thì mai đây ở cha đây rụt đau mưa cả lại thôi mà chết bò miên bằng miên tầng miên phnom miên chiu ngoài tung ăn ăn đây mình ai lại thì mai ba đây đầu mà tu sơn na đầu đầm bon tì sờ cho đầm bon romani giật than đầu mai bon thôi mà chết đầu thì mai đi khuyên tha ở cha đây chẳng không niêm dương chỉ còn mai bận buồn cái chỗ một mình dương tư tệ đỡ dương tư tệ bị nứt mưa ớt ớt này gì ớt này chăm protein để tam Facebook ấy nè thì mình lo chuyện cá này report tam Facebook này report tam phần miền những chuyện cá vì ớt ớt đôi dương một đòn khuyên bật bọc đây ha thì họ lúc đầu lực đường mũi đến đâu không tầm màu chẳng nhờ cái chú trai ó chúng các cái thoát là cái lái chú trai nó vô mà đại dương mưa đại dương protocam bên tây dương ở đại tây phố nè những cái tàu mưa phố nè nên cái chú ở phần màn nên cái chú cái lái na hay là so là cái lái nè dương đại tây phố nè so với cái lái rum đi than nơi có bài thì còn không pin những miền bên nam bên nào tàu ban phần màn đòn nó là ban tàu ở khnề ở phong cho tàu rom cái lái anh ấy xua tha miền mưa phần màn nè ban bắc sơn nó tin đi ban thế chẳng dừng mọi đằng dừng mọi score dừng mọi chấm năm biết thà ở cái lái thầm chít khăm ai dừng miên phần nè bài này à bữa sáng ngày cày tôi bị bắt bong tôi bị giang mày và thế lúc rùa mà chưa sai phong rồi cầm rung lúc này dừng hạn đôi chia dừng cắt trâu là làm nào pin hôm mò đời lúc rùa bắp bị càng đau những thà kinh bị càng đau những thà mò bị pành hà cà sát thiệt bị sâu lõ đập bị chân ở trong hạch đảo bị nung mò thì bị chăng ấy nà sam sốc lâu đầy là sam sốc lâu đầy và thế bây dưng bờ sân chìm mi cà sát thiệt từ chuyện tích lúc rùa chọn đau bị nung mò đau bị thua bị đông nung mò thụ bị đau bỏ ba giờ mấy cái tờ đau này đâm bây vậy ở đang nằm ở chùa không tụ bay tao không tụ bay miền đam chưa giang mày khạc à lâu nước miền đam chưa giang mày khạc bắt đầu đập chín năm tôn mục ở phía chín năm tôn tập biết tôn mục tiết nó so bao man chứng chứng những đằng cái na kia này gì về riêng mà rôm đi giật than không tụ bay tăng du những đằng đó miền đam chưa bay đi ho tao kêu bấm plain để hai nam mui ô về miền lạc này chơi chứ những đằng cột bọng cột này khởi chứ những lạc này sầm khán kinh chăng thế mà ở thế vậy mà dùng từ phương của ở đây chẳng cần để chẳng bắc kinh đời tru và năng hay sắc xa chuyên vô cột bọng cột này từ chấm nai pi về lia anh môn đa ban thay bay cho từ ở rau có từ ở rau từ khnông xa khnông wheel
khnong cả pư đó môn đó là toàn miền pì vỉ lìa ấy tại miền phổ phun miền côn tư với mình nghi vì nào cái ao giếng đào thế à nghe thế chắc đào hỏi giang hội nó có ban mà đòn ban pì đòn lưu sô cái thằng làng phnom scott rồi chơi làng phnom chơi men làng phnom mà lại đi sao mai u cái làng là mày à ô cái làng từ lớn ban này hôm ô cái đam mai là mày tử ô cái đam tức là mày tử mình chỉ cần ghé đây chẳng sất sất sao mai sao mai chẳng giờ đang nghe ai chỉ biết xếp ôn đây lúc rồi lo nom ngày tìm bay rồi ngày tìm đọp này không ai ăn đã say mơ thế đã được cái áo bay buôn cái play mà đấy mà cái tóng của lục lưu ở vô mô đấy cái miền tây miền nào giờ ta thấy cũng không miền đấy à chẳng xua tha mù hai đấy ọt đai so nó mong bọn này lưu xô thằng lại thom chiến cứ thay chong nó nào có chong này sao nữa chẳng chẳng màu lực tì mùi ọt ba nhà hà đây khoa ấy khoa tờ bọn đây dừng màu sắc xa dừng sắc xa tha dương ban sắc xa khơi đã ô đập na lang phun một trời cay khla nà trời ca sầm đai sầm chừng trời ca như thế mà gặp ly chỉ biết sẽ tòng tòng ní mò ăn pleang ní nè đạo water thu hồi mò ní nè bờ pleang với dung chân tề tại vì kinh nó không tức năng sao một cái điện nhàng à chẳng dừng từ sắc xa tiệt là nó có sắc là nó sắc xa đúng không sắc xa đau chẳng hay dừng tiêm mô dây khai hay gì bị xê rọ bò để dừng đạo mô nó dừng kết thả rọ bò ấy để dừng ai spear vô một bàn men chỉ ta đại nhuận ấy ngay cái đó số thầu lục lưu gì thằng mô khoa khát chẳng đại mà bong mà li mà tổng hưởng mô bay con nó bẹt đào phâu nó ngay lao mà mũi tề chẳng những đạo là bò nó để xa là mô mà công lăng bao dừng ai lao một bàn trong giờ thì dương ắt bưng nà đấy, dương đã tiêm mà gặp luôn dương một sợi tăng pi thân tăng pi sấy sấy xong bài giảng toàn dương tiêm một sợi mà gặp lệ, nè, ấy cũng mà giảng thì cũng kết tha, nè, để dương kinh để lơ ní dương kinh nhưng đây, dương cũng kết chẳng à, anh đi, bởi vì bị sát tha kia mình phải cho pi rồi chuẩn nè, nè, để dương một kinh lớn đó này cũng phong quý đừng quý lơ cũng pull sát tha kia pi bay rồi chuẩn nè. Nà mà pon mẹ chứ cất mơ ta bao nhiêu pi sát tha kia bao nhiêu rồi chuẩn nà ấy công cất thấy dương mu dương của pon đang quên đây đi hay dương của pon đang kinh đang đây men thế dương kinh lơ mê như nà nà ní cả thiết về riêng nguồn đánh phong bờ sân gì nơi khai bờ xa đấy một lầm lắng cho áp ngực bên như ngày ở cha nó nè chân nà na thay ý sốt chân mọc kinh nâng đầy kinh nâng pri miền sưu đó chân nó mới từ thế chân bà qua thầm men thế nên mọi lời của bùn phun đi chặt tục tha mần men sơn tha kia thom mà đã lần sơn tha kia bài lần đập khai bình mì bà mày chân à ờ ở cha chặt tục ở cha chân ăn miền ấy nè một phía bàn nè nè ăn miệng này bàn đây nè chân bị chọc và phần nâng cho nè hay một nó bị chọc có xong nè khăn tay phải tô vì phụ ôn cổ bỏ ông hay phụ ôn cục nè còn đây bị khá có dây lên sai khá ta bị khá có đầy lưu luộc phát khát ấy nè như này cũng bà cài bà căn tô ấy nè chặt tục thay chế bong chế phụ ôn tới hay mạch công kết thấy lục cừu miền an lục hiệp lục cừu thông chế thông cho mấy ấy mà chẳng cứ bong phụ ôn xem mà cái này chẳng còn là cơ rụp là tam mà dụ là thầm mà đại từ ban hay công kết ấy thành chế thành cho lục cừu mình sờ lạnh đầm này mình sờ lạnh bon sạ thằng ông không thể là hào trầm ta lục lưu bản năng nó có sự bài chất phê thôi mình chạm bài từ mà hà mình chạm bài từ bệt sạc đã phía xa nó rẻ dậy được cái nào phịch bát đây nghe đúng không nè phịch bát đây nên nghe cái nào mình chọn ban đây của sọp tam bệ đào mới như tròn từ nè bữa tay sắm lại lục tiền oi đây của
sầm đại lục tiên ao hết công mình tự vô tiệt nó tục trâu lên là tục trâu sầm đại phù tự vang nó tự vô thì nàng tự vô nè ở tới thì ở tự vô thì nè chân có con để chặt tục tha đối bong chân tư hay đối kêu chân tư tập năng sờ bay chất hay công chạm bạch lực của phù đồng cang ấy thì nào tới đây tiệt sầm anh thom đa chân tư rồi bậc cao phiệt nào đầm bay miền đầm nà thầm một tuần sau cách tây nà đó có chụp chung khnề từ sờ bay đi đi chân tiệt tàu ở quay đều sầm khăn chỉ nâng tiệt lục ru mình sờ bồ lui cãi tê miền ta mà ai chui sầm ru càng gì cái bệnh cái bọc bàn bán có bàn bàn nâng mình miền ấy lực bị nâng tiệt tê là nâng bàn nâng hay sầm ở bắc quân tập tây mà đong tiệt phôn màn vụt thi chỉ mà chặt tận chặt đầy mình đã bỏ bong để ở thà màu nó cứ thà tiêm cướp lẹ cái nạn tông ó nó bị chui sầm rùa đào đầm nào thò mà tu sanh cái chắc xa một tí đi chỉ bị say cứ miên vật miên là cướp ta cầm rùa nương anh là hạt đôi chia bắt đào nó hiệp cọ cái đào đào đầm nào thò mà tu sanh cái chắc xa giờ một can tì cái này đi ở bàn và phật tử gọp đòi Paul Play của chị Tì Rị Rì bài cái nè hay từ ngày cầu vậy dạng này dạng này tiền tôi còn nợ tiền miền cầm thầm một tuần nào cái chỗ xa nó nợ tiền môn mò chơi mò chẳng tiền hay có cột bậc kinh phôn chui chặt chay càng yên tam càng cù được tiền nha hay trong cầu sống bộ phận mồ nợ bệnh nhà địa xây nó bọn cả năm bị sức khỏe suy giảm, công ca lao một đợt tin đi, sắp sang bị thâm chiết, cả anh cướp cướp bảy giang tung ó, sôm sức khỏe lo cướp bảy giang tung ó, này cả miền đào bồn cướp ong, bồn cướp nia tung ó, hỏi miền sọc phèp lo bồi bồ, hay chỉ biết xe, công nằm nào thâm tu sanh cái chân sa đi hải ban, môn vật tập lập tập can, chơi vật tập lập tập can. Vật ở rạm kỳ hạt thàn vinh phục gọp đòi sốc sơ vật tập hiệp cực cực bóng cực cực này xóm ảnh mô tình ní. Hãy chông khá rồi. Thầm chông rất tình ní môn sơ vật thiê nơi bệnh vật đất khlây bình tích. Đầm bây hơi sọp sai nơi mê ta chất đó. Thầm chắc tận chắc đây chắc bây bạc xa. Chúc chí rông chí lông đoàn ô tí ní. Để bắt đó nó sốc sơ nịp hiệp. Thầm tiền phá lâu cài, tiền phá lâu chất. Ôi khổng thơ mà tôi sẽ nạc cảnh sức xa bàn mô tăng tì lùm nâu cà lây ní ọt dạ bây đề trầy mình miền mô mây phây ở xôn ọn cỏ với cả làng chân dương tương lai cổ bóng cổ rụp bàn thân xóm bôn cổ xôl mô tích khá chân khá cổ xôm bàn chạy rùm lệch bôn cổ xôl tăng ọt ní và tự chun chai chun đó bộ tiêu vật đa miền rộng cả tiêu vật đa ara cả tiêu vật đa để thay ra xa chú chú đông chú lông đông ô chế bì xe là ta tăng dì dù để thay ra xa nó tì cái lấy đi có xôm bàn tự tù tự o nó chấm nạch bôn để dưng tương lai bàn bộ bình hài đi hay có xôm áp hiệp ba ra xa nó tì cái lấy đi nâng mà nụ mà nếp hông tương lai để bàn phương đồng nào mà đó tì cái lấy đi ở bàn xóm bà cốp chú bà tết tên nông sẽ kể đây sốc sẽ kể đây chùm ra hơn cực ca tổng phuông thế này chân xóm hà đất tân niên định môn đồng bây sát chê nơi bà đạp bà đất màn tích đó đồng bây chìa ca ca piên nơi bây giờ tài tương lai chùm rộng cát miên gọc bộ vị trí viên trên chân ngài đời hôm nay này có nàng đập hiệp đại chê nơi bà đạp bà đất đại dương năng hà đất tân niên sát chê để sân khai bài bài khai để tỏ tư nên xóm mà đọc nên đi môn và bọn màn vật thí đồng bệnh đặc nòm là sạch thí ấy nơi bà đặc bà đặc bà hút tỏ tư nên xóm mà đọc nên đi môn Rì kệ rệ gia hà nẹ mà sạc ca thoai vâng cơm này khiêm bà ca rân này cho miên đà bà đàm miên bà phía ấn nà bà hành chìa bà hà ra hành nà bà sa truông tra đăng nơi nhây yà thô tèm phuông đòi bà phây yâm bùa bà ấn ất miên kru ai chá nà bà đà bà ấn lai bà tì hẹn sạ rạ năng kìa cha mê thơm miên sạ rạ
năng kia chạm xa ra năng kia chạm mê tụ tê giam bệ bồn thiêng xa ra năng kia chạm mê tụ tê giam bệ thơm mêng xa ra năng xa ra năng kia chạm mê tạ tê giam bệ bồn thiêng xa ra năng kia chạm mê tạ tê giam bệ thơm mêng xa ra năng kia chạm mê tạ tê giam bệ sang khen xa ra năng kia chạm mê tạ tê giam bệ thơm mêng xa ra năng kia chạm mê tạ tê giam bệ thơm và sắp bê ô bán tiệu vê át nê ca sân tô á xê sát tao đòi á núp hiệp nây kê rê gia nẹ mạ sát ca thoai băng công xôm ai cầm chát băng ân tà rai tiếng lai chia át nê ca chô ai vị nê tơ cầm bầy miên xa xa lai bạ nê thiên nạ tao bán thai yá tà tha เกตตาเตสัพพารมยาเตสัพพารมันทปารมยาปัญจมหาปริจเกตเตสัจจริยาปัญจมาภเวเตวะกันตังเจตังอภินันทมนังปะเทียนจริยังโพธิปัลลังเกเมระวัจยังสัพเพยตัญญานปะเดวะทังนวโลกุตตรธรรมเม เจตวาเวสาลิยาไตสปาการันเตเรสิยมรัตตังปรัตตังการันตาอายัสมาอานันตเทราวิยการัญญเจตังอปัตตเปตวาเกาเดสัตตสหัสเสสิจักกวาลเทวตายัสนัมปะเดกันหันตยัญเจเวสาลิยมปุเรโรเคียมโนสตปิกัสัมโพตันเตเวทัมพยัง ขปมันตรเทียเพียนามเมียเฮเยนิเถภูตาในสัมมาเกตานิพุมเมียในเวียเยนวะอันตะเลกเฮตถาเกตังเตวปดเทียงทวมสังแขงนมาสานิสวัตเตหันโตยะสานุเพียวะตาหอยยะคาเนวะเตียเซนเตพังเทตาสัก สัพพติสัตตาจะปาปังกันเจเนปัสสเตเอวเมติกนาเปตังเหตนามะเหกะระนายมัทธะกุสะเลนยันตังสันตังปัตยังอภิสัมมัยจะสกาวจูจะสหจูจะสมุตตานัตเมนิสันโตสกาจะสเปรอจะอาปะไกจะสละหุกวัตสันตันตรยอจะนิปะกาวจะอาปะกัปโภกุเลสอเนนุกัตโท นจะขัดแตงสมาจเรกันจะเย็นวิญญูปะเรยังสุขนาวเวียเคมินาหันสังเปสันตังวันสุขตาตังเยเกจปานาภูตันตัสสาเวียทาเวเรียเวอเนวเสสาติเขียวเวียเยมหันตาอนุกัตโตลาตันทาเวียเยจัตตาเยจตุเรวสันตัมตุเรภูตาเวียสัมปเวสัยเวียสัปเปสัต ตาเปวันตุสกตัตตาจับเชียรสนาปเดกสัญญาเนียเนมัญญาสตุขมัยเชยเมตตายทานิยังปตังอายุสาเอกปันตมโนรักเขเอวัมปสัมปภูเตสเมนะสัมเพียวเวเย ยนสามเพียวเวเยอปาริมาณังอัตถังอัตโตจเตริยัญจะสามเพียรังอเวรังอสปัตตังตัดอัญจรังนิเสนนาเวียสยานนาเวียตัสสมิกตมัตโตเอตังสตังตันไหยพระมเมตังเวหรังอัตเมวตัดอัญจานุปกรรมไสลวาเตสเนนสามปานนาในเจตกัปเสตไตเตเจ ยันตาโพธิยมลสักยานังนันเตวัตนาเอวังทังวจิยาหอยจิยาสจิยมังกะเลอปาราคาเรอภิเสกสัพปปทยานังอังกัปปตตปมาตเตสนะคาตังสมยังกะเลียงสัพพะตังสหเทตังสกนาสมหัตโตจะสยัดยังประมิจ
chari sa pa te khai nang kaya kam mang no kam mang pa nai ti te pa te khai na pa te khai na ni kat va na la phan to te pa te khai na akasantha cha phumat ha te viya ne kya ma ati ka po nyang akasantha cha phumat ha te viya ne kya ma ati ka po nyang no anumautan to che rang ra khan akasantha cha phumat ha te viya ne kya ma ati ka po nyang no anumautan to che rang ra khan akasantha cha phumat ha te viya ne kya ma ati ka po nyang no anumautan to che rang ra khan ni no akasantha cha phumat ha te viya ne kya ma ati anumautan to che rang ra khan to no satya yang sape porathi mai yati saya santa avariya sakhai hanta sape porathi mai ya anuti saya santa yati saya santa avariya sakhai hanta sape te khena ya anuti saya santa avariya sakhai hanta sape paiche mai yati saya santa santa avariya sakhai hanta sape attaraya tisaya satta avariya sakhai hanta sape attaraya anutisaya satta himaya tisaya satta avariya sakhai hanta sape avariya sakhai hanta sape satta avariya hanta sakata hanta nattokha hanta apchya paichya hanta anekhya hanta tikhya sampatay samaychanta sakhay attanang pariharanta tokha patay chanet tokha piya patay chanet piya sauka patay chanet sauka hon pepanay nao yang kanyako salakamang kantapyang kereyang mamakaya na viyacha menasa tetase sakatang katang ye satta sanyi nao ante ye jasatta sanyi nao เพวันตเตยตังกตังสวิติตังตนังปัญญะพลังมะเยยะจะตัตตนะเจียนันตเตวิกันวานิเวติยงสัพเพโลกัมมะเยสัตตาโภชนังสัพเพละพันตมะเมเจตสาเตสมอายประพุทธศาสนารุ่งเรืองจำรานสมอายประพุทธศาสนาไสตุเตปิงสกัลโล บ้านประกอบโดยสันติเพียรพระสัจจะมุนีสัมปันตรวงตรัสธานัตเตสันติปารังสุขังปมเมียนสิกไรทรงดเตกราอัมเปสิกไรสงบลายนะสมอภิคุณอาคุณมันประจับนะสมประคุณปองครูครูปองให้เจี๋ยเจี๋ยโพลเมียนจองกร้อยสำหรับไทยไอ้เน่ กิจการเงินไปบุญไงนั้นยังจับเฮ้ยนึกกิจการเงินสายนะแต่นะกันนะประกันครบอังนั่งครบนี้สมาชิกยังจูรมสำหรับตั้งอ้อคือเมียนมาภัยมวยอังเนี่ยหรือมาภัยมวยรูปสำหรับดำเนินเนี่ยแต่ยังผมเป็นสิมเรียบเปรียบเฮียกบงทอมกันนะยังเมียนมาภัยมวยอังเนี่ยไอ้กิจการสายนี่ยังจะชันตรังเนื้อตีรุ่มแคดเปรียบเฮียกันนะจังเป็นลมล้างสายยังเงือบไปปรึกอ้อคือเนี่ย เราปีเปลือกลาโมเน่ได้ซาช่องกระนั้นมาเพียบเงือบเรียงยูจังเก๋บ่เงือบเพี้ยแคลเพี้ยบางนางเราไปเราไปยังตลอดถึงเงือบแต่นานคะแนนจังเห็นเงือบเป็นเรื่องประหลาดที่เพี้ยโลกจังขณะเห็นประหลาดเต้จังใส่ยังเงือบไปเป็นเรื่องต้องอ่อนคะแนนเรียบจอมบ่งใบไอเววันเข้าเอาต้องอ่อเฮ้ยจำมองผมใบจังยังสงวนติดสอดตึงซำปีตั้งยังบัดติดตั้งยังใจนำนาตนมาลองขณะยังมันผมคอมเพกกับบรรเทาตลอดเรียงเป็นเลื่อนติด ขณะนั้นใบบานแต่ชันตรังไอตัวนึกตีรุ่งแคดเปรียบเฮียน่าให้สำหรับสำรวจดาวดำเนอองครูนึกเงียบโยมครบเคลียร์ครบรูปเติมพรมเป็นดาวเรียงไปพลืนติดขณะสำรวจเอเดียบอดไอสรูตดาวไปพลืนตดาวไปสรูขณะโปรสับดาวดำเนอครูเติมพรมเป็นเหมือนเดิมเติมดาวไปพลืนได้เติมพรมตะใบนึกตามองไปบนหยบหลอดจังหนึ่งได้น่าดับมาตะดับหลอดจังหนึ่งได้ยังแพลนติดดาวเรียงไปพลืนติดขณะ
chẳng nên bậc kiền đầm năng cướp ong cái na ấy ở vậy để bạn đáp được rùm mánh cái na chăm thì bấy sầm khăn mình tên hay nạ vì địa hay một chôm mặt chè vì địa nâng đom vì địa bấy nâng cứ pisa pisa mình tên cái na bấy nâng vô ngày cõi cái na nôm kiếm máu cái na nhà bấy nâng bạo kiền ấy cái na chắc pisa pisa mình tên chẳng ăn miên ai chơi cái na mình tên bậc năng hay o កណាពីអ្នកកាយមកបងអត់ទេយើងនិយាយទៅបើយើងដឹងអស់ហើយទៅកាយគេប្រាក់សម្រាប់អូមានទីហើយណាអញ្ចឹងថាវិការដែលសុភជីវណាន់ទីពូក្នុងក្រុមគីឡូអេដាមស៊ីមតូបញ្ជាក់ច្បាស់អញ្ចឹងពីពុនថាវិការ30ដុល្លារក្នុងមួយអង្គម្នាក់នោះគឺយើងបែងចែកទៅលើឡាន300ដុល្លារ hay nâng thay chẳng hạn để dùng chăn là hộ này phong hay nâng thay cài phong bằng lại cài nâng cừu thêm thoi cho nên lư phong cả rồi cài nâng cừu cọ tụng môn vào màn thằng ngày phong là cừu nâng ôi lư pi cầm rót mà ta cài không mà ngay cứ giọt đập đồ lá đấy bằng cừu tật chặt bật thêm lư cài rồi cài có chú dùng cho nên mình tèn tèn bài tự lực chấm này hay sai cài còn bên co pi kilo ấy á pi kilo bật thêm cọ cứ bị chai vậy សាយើងស្ទើអង្គស្ទើអង្គមកពីកំហុសខាងបច្ចេកទេសរបស់ខាងកណានឹងក្រុមការងារកណាខុសបច្ចេកទេសបន្តិចស្មើនឹងគ្រាន់ហើយព្រោះគេដូចច្រើនដែរកន្លះបេប៉ុន្តែអ្វីដែលពិសេសអង្គសោតថ្មីទៀតណាអង្គនោះសោតថ្មីហ្មងអ្នកម្ដាយខ្ញុំកណាទិញគេប្រគិនកណាយកមកសម្រាប់គម្រោងនឹងអញ្ចឹងគឺពិសេសអង្គសោតថ្មីម្លិះកណាអញ្ចឹងបូកសរុបមកវិញកណាសុំបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះដែលកើតមានទាំងអម្បាលម៉ានទាំង ជាពិសេសគឺជាធម្មទាននិងចម្រើនព្រះបរិត្តមាញ់ក៏សូមប្រគេនដល់ព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គកណាម្ចាស់គ្រប់គ្នាហើយនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់សូមបានសុខបានចម្រើនមួយលើកដោយបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះសូមកើតមានដល់ម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីជ័យភូមិជាពិសេសលោកតាតាតាតាំងយាយយូដែលជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនេះក្រែងលោនិរួមដំណើរនិងលេងសើចខុសប្រក្រតីមិនគប់បីមិនសមរងកន្លែងណាកុំប្រកែប្រកាន់យោទុះអូដំណើរចង់សូមបុណ្យ
mùi nơ xong bà kênh, mùi lơ xong bà kênh bố nâng chun bố cả nà mà chắc nhận nhôm có khí nế thua đồng nơ tập bình sọc sạp tập hiếp cầm chọc cầm rôi chương đai đo tì đá cô đa xong rạch chốc chơi cực ông cực nế xong ạ nà mô tình nì ạ nà mô tình nì bọn cổ xong xong ạ nà mô tình nì ạ nà mô tình nì chốc chơi đồng nơ tớ xin ạ khách nông phòng tập bình bây dục bốn thang xong ạ nà mô tình nì. Này giờ mẹ xài mẹ táp, mẹ xài mang du hỏi mẹ.